Ааспыт 2020 сыл Россияҕа Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 75 сылыгар аналлаах өйдөбүнньүк уонна албан аат Саха Республикатыгар патриотизм Мэҥэ Хаҥаласка история уонна өйдөбүнньүк сылларынан биллэриллибиттэрэ. Бу сүрүн хайысхаларынан сыл устата былааннаах үлэлэр ыытылыннылар. Сыл түмүгүнэн улууспут олохтооҕо 31 371 киһи буолла. Улууспут үлэһит дьонун ахсаана 6 190 киһиэхэ тэннэһэр. Орто хамнас улууспутугар сыл түмүгүнэн 55 тыһыынча 4 мөһөх 64 солкуобай 70 харчыга тэҥнэстэ. Ааспыт сылы кытта тэннээтэххэ хамнас 7 сылай 9 бырыһынан үрдээтэ. Нэһилиэнньэ ортотугар тиийинэн олоруу алын кээмэйэ 17 тыһыынча үс мөһөх 86 солкуобайга тэҥ. Ыалдьар киһи ахсаана ааспыт сылтан 22 бырыһыан намтаабыта бэлиэтэнэр. Нэһилиэнньэ сэллик ыарыынан ыалдьааһына былырыыҥҥы көрдөрүүттэн түстэ, онтон онкологическай ыарыыларынан ыалдьааһын былырыыҥҥы көрдөрүүттэн үрдүк. Түргэн интернет киирэн бары балыыһалар биир информационнай ситимҥэ холбоннулар. Бырамаҕа модульнай ФАП дьиэтэ үлэҕэ киирдэ, оҕо доруобуйатын араҥаччылааһын бырайыагынан оҕо көрдөрөр поликлиниката сыаналаах медицинскэй оборудованиенан хааччылынна. Инбэлииттэр харгыһа суох сылдьалларыгар сөптөөх условия оҥоһуллар. Сыл устата COVID-19 вирус утары үлэ күүскэ барда. 100 куойкалаах инфекционнай стационар аһыллан үлэлээтэ, Уопсайа сыл түмүгүнэн 2727 киһи ковид ыарыынан ыалдьыбытыттан 2516 киһи эмтэннэ, онтон 776 киһи стационарга, 1704 киһи амбулаторнай поликлиническэй сулууспаҕа. Күн бүгүн ыарыы утары прививка оҥорооһуна саҕаланна. 2020 сыл түмүгүнэн буруйу оҥоруу ахсаана 317-ҕэ тэннэстэ. Бу ааспыт сыл кытта тэҥ көрдөрүү. Интернет уонна суотабай сибээс өҥөтүнэн туһанан түөкүннээһин саҥа көрүҥэ үрдээтэ. Мэҥэ Хаҥалас оройуоннааҕы ис дьыалаҕа отделыгар силиэстийэлэммит буруй ахсаана аччаабыта бэлиэтэнэр. Суол быраабылатын кэһии, ол иһигэр дьон өлүүтэ, эт-хаан эчийиитин ылбыт дьон ахсааннара аччаабыт. Итирик туруктаах сылдьан уруулга олорбут суоппар буруйунан тоҕус суол быһылаана оҥоһулунна, кинилэр буруйдарынан үс киһи өллө, 13 киһи эт-хаан эчийиитин ылла. Суол быһылааннарыгар барыта тоҕус оҕо араас эчийиини ылла. 2020 сылга 64 баһаар регистрацияламмыт. Бу ааспыт сылы кытта тэннээтэххэ аҕыс сыала сэттэ бырыһыанынан намтаабыт. Баһаары умуруоруу кэмигэр 12 киһини эвакуациялаатылар, 5 киһини быыһаатылар. Сыл устата 20 миллион солкуобай суумалаах баайы-дуолу уоттан харыстаатылар. Саха Республикатын олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыбата государственнай унитарнай тэрилтэ Мэҥэ Хаҥаластааҕы филиала уопсайа 61 хочуолунайы үлэлэтэр. Олор истэригэр 38 гааһынан, 23 чоҕунан оттуллаллар. Улууска 7000 кэриҥэ киһи коммунальнай өҥөнөн туһанар. Инвестиционнай программанан убаҕас оттуктан кытаанах оттукка көһүү үлэлэрэ бара тураллар. Быйыл Саха энергоэффект хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Тумулга, Таракка саҥа гааһынан оттуллар котельнайы тутта. Улуус үрдүнэн уопсайа 19 тыһыынчаттан тахса төбө ынах сүөһү ааҕыллар. Үүт ыаһына 17 тыһыынча 510 тонна, былаан 100 бырыһыан туолла. Биирдии ыанар ынахтан ортотунан 2 тыһыынча 400 киилэ үүтү ыатылар. 2 тыһыынча сүүрбэ сылга улууспут уонна республикабыт көмөтүнэн уопсайа 5 нэһилиэккэ ынах сүөһүнү иитэргэ уонна элбэтэргэ аналлаах саҥа тутуулар үлэҕэ киирдилэр. Күһүҥҥү хомуур түмүгүнэн туорахтаах культура 700 кэриҥэ тонна хомулунна, Хортуопуй түөрт аҥаар тыһыынча туонна, оҕуруот аһа быйыл 2 800 сүүстэн тахса туонна ылылынна. Улууспутугар уопсайа түөрдэн тыһыынчаттан тахса туонна от оттонно, бу ылыныллыбыт былаан тоҕуһун бырыһыныгар тэнниһэр. 200 кэриҥэ туонна сүөһүгэ эбии аһылык сенаж бэлэмнэннэ, сиилэ сугуута уопсайа 1 тыһыынча туонна. Быйыл кормопроизводство программатын нөҥүө бааһына сирдэригэр 4 километр усталаах күрүө оҥоһулунна, 210 туонна сүөһү эбии аһылыгар анаан ыһыллар культура сиэмэтэ уонна Сир үлэтигэр туттуллар үс техника кэллэ. 2020 сылга Майа Хотту Павловскайдааҕы үүт собуота кооперативтэр уонна урбаанньыт Герасимов нэһилиэктэртэн үүтү тутан кэллилэр. Уопсайа сэттэ аҥаар тыһыынча кэриҥэ туоннаны соҕотуопкалаатылар. Эти улууска икки хаһаайыстыба Майа Хоту кооперативтэр ынах этин 27 туоннаны, сылгы этин эмиэ 27 туоннаны астаатылар. Үүтү эти астыыр тэрилтэлэр материальнай-техническэй базаларын сайыннарыыга араас программанан көмөлөр оҥоһулуннулар. Демография национальный бырайыак чэрчитинэн Аллараа Бэстээххэ спорт комплекс тутулунна. Уопсай 7 тыһыынчаттан тахса квадратный метр иэннээх, икки бассейннаах, тренажернай уонна спорт атын араас көрүҥнэринэн дьарыктанар саалалардаах баараҕай тутуу ахсынньы ыйга үлэҕэ киирдэ. Маны тэҥэ Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев тус дьаһалынан Үүнэр көлүөнэлэр фондаларын нөҥүө АЛРОСА акционернай компания үбүлээн Сайдар Майабыт килбиэр киинигэр Дмитрий Ходулов аатынан норуот айымньытын киинэ үлэҕэ киирдэ. Тутуу сүрүн бэдэрээтчигинэн олохтоох Мэҥэ тутуу производственнай кооператив үлэлэһэн олоххо киллэрдэ. Саха Республикатын инвестиционнай программатыгар олоҕуран Балыктаахха 160 миэстэлээх саҥа кэм ирдэбилинэн толору хааччыллыылаах саҥа оскуола тутулунна. Сахам сирэ 101 үйэҕэ республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 2020 сылга үс тутуу үлэҕэ киирдэ. Дойдуга оҕо саадтаах оскуола, Бэдьимэҕэ эдэр специалистарга анаан түөрт квартиралаах толору хааччыллыылаах олорор таас дьиэ, Сыымахха элбэх хайысхалаах культура киинэ. Хас биирдии оҕо ситиһиитэ федеральнай бырайыактан 5 миллион солкуобай үбүлэнэн, Өлөчөйгө оскуола спортивнай саалатын өрөмүөнэ барда. Федеральнай уонна региональнай бюджеттэн 4 миллион солкуобай көрүллэн, Бэдьимэ орто оскуолатыгар спортивнай саала капитальнай өрөмүөнэ ыытылынна. Сыллата ыытыллар Биир ньыгыл Россия ыытар «Культура малой Родины» федеральнай партийнай бырайыакка тус сыаллаах субсидия конкурсугар кыттан Бүтэйдээх уонна Баатым нэһилиэктэрин сынньалаҥ кииннэригэр уопсайа 2 миллион солкуобай суумма көрүллэн материальнай база хаҥатылынна уонна өрөмүөн үлэлэрэ ыытылыннылар. Маны сэргэ бэйэ үбүнэн Тумулга интернаттаах тустуу саалата үлэҕэ киирдэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ улууспут 29 нэһилиэгэр 271 хаарбах дьиэ баарыттан квартиратын ахсаана 1362. Бу сылга элбэх квартиралаах үс дьиэни үлэҕэ киллэрэн 126 ыал саҥа квартира күлүүстэрин туттулар. 2020 сылга Халыма федеральнай трассанан Аллараа Бэстээх Төҥүлү суола хапытаальнай өрөмүөннэнэн толору асфальланна. Өлөчөйгө диэри республика суола оҥоһулунна, салгыы Бүтэйдээххэ тиийэригэр бырайыага оҥоһуллан турар. Амма республиканскай суола Майа Аллараа Бэстээх хайысхаҕа 5 километр асфальт суол өрөмүөннэннэ. Муниципальнай суоллары ылан көрдөххө, Чамикалыыр суолга бырабыыталыстыба көмөтүнэн 20 мөлүйүөн солкуобай суумаҕа үлэ ыытылынна, Хорообуттан Мүрүгэ тахсар суолга 5 километр оҥоһулунна. Майа Лоомтука суолугар Хараҕа тахсыы сыырын суола өрөмүөннэннэ уонна Мыла үрэххэ уу хардар турбалар тула таас кутан бөҕөргөтүү үлэтэ оҥоһулунна. Сыымахха сааскы халаан эмсэҕэлээбит суол учаастактарын чөлүгэр түһэрдилэр. Уунан сырыыга тохтоотоххо өрүс пуордун терминалын тутуута бара турар. Биэрэги бөҕөргөтүү федеральнай программаҕа киирбитэ үһүс сыла, паромунан туорааһыны тупсарыыга үлэ барыаҕа. Тимир суол компаниятын үбүлээһининэн өрүс кытылыгар пассажирдар сылааска олорон кэтэһэр саалалара оҥоһулунна. Газ утаҕын тардыы үлэтэ улууска салгыы ыытыллар. Бүтэйдээх нэһилиэгэр үһүс, бэһис пусковой комплекс оҥоһулунна. Нэһилиэнньэ аҥара газ ситимигэр холбонно. Оттон Таракка газ ситимин киллэриитигэр бастакы пусковой комплекс тутуута бүттэ, нэһилиэнньэ улахан аҥарын дьиэтигэр күөх төлөн киирдэ. 2020 сылга улуус үрдүнэн 428 элбэх оҕолоох ыал босхо бэриллэр сиргэ уочаракка турар. Уһук Илин региоҥҥа биир гектар сири үллэрии сокуона тахсыаҕыттан Мэҥэ Хаҥалас улууһун территориятыгар 2779 сайабылыанньа киирдэ. Бу сылга 151 сайабылыанньа киирбититтэн 84 сайабылыанньа аккаастанна, 49 дуогабар регистрацияланна. 2020 сылга сир арендатыгар 7 аукцион ыытылынна. 2020 сыл түмүгүнэн дьарыктаах буолуу киинэ 2480 үлэ миэстэтин көрдөнөр дьоҥҥо государственнай өҥөнү оҥордо. 1204 киһи пособие ылар. 2020 сылга тыа сиригэр общественнай үлэни тэрийии анал дуогабарынан 45 киһи үлэнэн хааччылынна. Профессиональнай үөрэхтээһини тэрийии чааһыгар быйылгы сыл саҥа сүүрээнин быһыытынан пенсия иннинээҕи саастаах 5 киһи үөрэннэ. Бу сылга уопсайа 90 киһи бары үөрэхтэрин ситиһиилээхтик бүтэрдилэр. 19 киһи үлэнэн хааччылынна, Ол иһиттэн 15 киһи бэйэ дьыалатын тэрийдэ. Дьарыктаах буолуу киинэ сокуоннай сааһын ситэ илик 49 оҕону быстах кэмнээх үлэҕэ ыытта, мантан 19 элбэх оҕолоох ыал оҕото, 9 кыаммат араҥалаах ыал оҕолоро. Бүгүҥҥү туругунан Мэҥэ Хаҥалас улууһун үрдүнэн 1364 урбаан хайысхатыгар үлэлиир субъект баара көстөр. Ил Дархан ыйааҕар олоҕуран улууска кыра уонна орто урбаанньыттарга антикризиснай миэрэлэр ылылыннылар. Федеральнай хаһынаттан биир кэмнээх төлөбүрүнэн 267 урбаанньыт, өрөспүүбүлүкэ өйөбүлүнэн 41 урбаанньыт, улуус көмөтүнэн 21 урбаанньыт туһаннылар. Аллараа Бэстээххэ саҥа IT-киин аһыллан үлэлээтэ. Резидент Якутия технопаркаттан Go-Go Technology тэрилтэ кэлэн IT-киин информационнай технологиялары туһанан араас бырайыактары үлэҕэ киллэрэргэ цифровой экэниэмикэ сайдарыгар араас тэрээһиннэри ыытыаҕа. Бизнес-инкубаторга барыта 101 резидент уонна 2 дистанционнай резидент үлэлииллэр. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун үлэҕэ уонна социальнай көмүскэллээх буолууга управлениетын 2020 сыл түмүгүнэн нэһилиэнньэҕэ 900 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайдаах көмө оҥоһулунна. Улууска 2066 инбэлиит олорор, ол иһигэр 193 оҕо баар. Эбии чөлүгэр түһэрэр техническэй тэриллэринэн хааччыллыы барыта 65, чөлүгэр түһэрии кииннэригэр 73 киһи путевканан эмтэнэн кэллэ. Мэҥэ Хаҥаластааҕы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору социальнай реабилитациялыыр киин профилактическай учуотугар 176 ыал турар. Социальнай өттүнэн кутталлаах диэн категорияҕа күн бүгүн 38 ыал учуокка турар. Барыта 79 оҕо хонуктаах стационар өҥөтүнэн туһанна. Сыл түмүгүнэн инбэлииттэр обществолара комплекснай спартакиадаҕа бастакы миэстэни ыллылар. Ол түмүгэр сэттэ доруобуйатынан хааччахтаах киһи республика сборнай хамаандатын састаабыгар киирдэ. Бу сылга Нөөрүктээйи нэһилиэгин инбэлииттэрин алын сүһүөх обществота республикаҕа бастыҥ общественнай тэрилтэ ааты ылары ситистэ. Үлэ пенсиятын орто кээмэйэ 18 тыһыынча 8 мөһөх 38 солкуобай 73 харчыга тэҥ. Государственнай хааччыйыынан пенсия орто кээмэйэ 10 тыһыынча 9 мөһөх 83 солкуобай 98 харчыга тэннэстэ. Кырдьаҕаһынан пенсия тахсыбыт дьон пенсиятын орто кээмэйэ 19 тыһыынча 2 мөһөх 91 солкуобай 5 харчыга тэннэһэр. Ийэ хапытаалын кээмэйэ бастакы оҕоҕо 466 тыһыынча 6 мөһөх 17 солкуобай, оттон иккис оҕоҕо 616 тыһыынча 6 мөһөх 17 солкуобайга тэннэһэн турар. Ийэ хапытаалынан 2 тыһыынча 800-тэн тахса ийэ туһанна. Бары бииргэ диэн дойду үрдүнэн ыытылла турар волонтердар хамсааһыннарын чэрчитинэн улууска барыта 345 волонтер үлэлээтэ. Ковид-19 дьаҥынан ыалдьыбыт оҕолорго анаан улуус бүттүүн кыттан оонньуурдары бэлэхтээтилэр. Бу сылтан бэрээдэги көрүү дружинниктар үлэлэрэ сөргүтүллэн түөрт улахан нэһилиэккэ Аллараа Бэстээххэ, Майаҕа, Павловскайга, Төҥүлүгэ норуот дружиналарын дьуһурстубалара тэрилиннилэр. Билигин барыта 5-2 бэрээдэги көрөөччү общественниктар үлэлииллэр. 2020 сылга 100 саҥа ыал саахсаламмыт, 60 дьиэ кэргэн сокуонунан арахсыбыт, барыта 427 оҕо күн сирин көрбүт. Биэһин сыл бииргэ олорбут оҕолорун иитиигэ эҥкилэ суох кылааттарын киллэрбит, 22 ытыктанар дьиэ кэргэттэр Ытык ыал бочуот кинигэтигэр киирдилэр, икки дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу анал бэлиэтин туттулар. Үөрэнээччи уопсай ахсаана 5871, мантан 300 оҕо оскуола интернаттэригэр олорон үөрэнэр. Оҕо саадыгар 2430 оҕо оскуола иннинээҕи үөрэҕинэн хабылынна, 192 оҕо уочаракка турар. Политехническэй хайысханан кэнники сылларга World Skills чөмпүйэнээттэригэр үөрэнээччилэри бэлэмнээһин тэрээһиннээхтик барар, тоҕус үөрэх тэрилтэтэ тирэх былаһаакка буолан муниципальнай этаптары тэрээһиннээхтик ыыттылар. Алта үөрэнээччи биэс компетенциянан бүтүн Россиятааҕы чөмпүйэнээттэргэ кыттан Саха сирин чиэһин ситиһиилээхтик көмүскээтилэр. Быйылгы үөрэх дьыла сүрүн уратыта муус устар ыйтан дистанционнай үөрэҕи киллэрии буолла. Ол курдук телефон, компьютер нөҥүө үөрэнээччилэр 100% онлайн үөрэнэр кыахтаннылар. Сүрүннээн Zoom программанан уонна үөрэҕирии анал сайтарыгар үөрэх ыытылынна. Балаҕан ыйтан оскуола оҕотун ахсааныттан көрөн сменанан арахсан үөрэннилэр. Улуус физкультураҕа уонна спортка управлениетын былаанынан 72 тэрээһин былааннаммытыттан 31 күрэхтэһии онлайн уонна аҕыйах киһилээх буолан ыытылыннылар. Онно барыта үс аҥаар тыһыынча кэриҥэ киһи хабылынна. Бүтүн Россиятааҕы ГТО комплексын муниципальнай киинэ анал дьаһалынан бигэргэммит графигынан нэһилиэнньэттэн ГТО нормативтарын тутууну ыытта. Спорт норма жизни федеральный проект чэрчитинэн Майа стадионугар ГТО спортивнай площадката туруорулунна. Василий Егоров Россия түөрт чемпиона буолан үрдүк ситиһилэннэ, Ньургун Скрябин көҥүл тустууга Европа үрүҥ көмүс призера буолла. Алина Турчина мас рестлиҥҥэ 75 киилэҕэ Россия чемпионатыгар иккис миэстэлэннэ. Гира спордугар Константин Иванов Россия студеннарын күрэхтэһиилэригэр 85 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын сүктэ. Оттон ат спордугар Брокерс Барс 2400 метр дистанцияҕа Саха Республикатын баһылыгын бирииһин кыайыылааҕынан таҕыста. Сыл саҕаланыыта үөскэ кубулуйбут 64 төгүлүн ыытыллыбыт культура уонна спорт эстафетата үрдүк тэрээһиннээхтик ааспыта. Уопсайа 9 тыһыынчаттан тахса улахан киһи, 6 тыһыынчаттан тахса оҕо кыттыыны ылан нэһилиэктэрин чиэһин көмүскээтилэр. Культура кииннэригэр сынньалаҥы тэрийии хайысхатынан 2 аҥаар тыһыынча кэриҥэ тэрээһин ыытыллан, 500 тыһыынчаттан тахса көрөөччү хабылынна. Ол иһиттэн эдэр ыччат уонна оҕо ахсаана 130 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Оройуон киинигэр Аллараа Бэстээххэ саха омук национальнай геройугар Баһылай Манчаары аатыгар памятник турда. Ааптар Саха Республикатын народнай худуоһунньуга Афанасий Романов. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 75 сылыгар анаан дириҥ ис хоһоонноох Мэҥэ Хаҥаластар Сталинград иһин кыргыһыыга ини-биилэр Аҕа дойду көмүскэлигэр Мэҥэ Хаҥалас буойун суруйааччылара уонна Кыайыы ийэлэригэр үйэлээх өйдөбүл диэн саҥа кинигэлэр бэчээттэнэн таҕыстылар. Үүммүт 2021 сыл дойдуга наука уонна технология, Саха Республикатыгар доруобуйа, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Герой сыла биллэриллэн, киэҥ хайысхалаах үлэлэр салгыы ыытыллыахтара. Үтүө күннэ убастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо бу бүгүн нэһилиэкпитигэр үгэскэ кубулуйбут улууспут баһылыгын отчуота айаннаан тиийэн кэллэ. Бүгүн бу биһиэхэ биһи нэһилиэкпит актива, түөлбэ салайааччылара уонна туох общественность тэрилтэ салайааччылартан киллэрэн биэрдибит. Оттон бүгүн нэһилиэкпит дьонун-сэргэтин долгутар боппуруостары толору, төһө да аҕыйах буолларбыт толору ылыахпыт диэммит бэлэмнэнэ. Ону таһынан били саҥа техникалар кэлиэхтээхтэр. Итинэн бу балыктаах оскуолатыттан эмиэ биир биһиэхэ оройуоҥҥа биир бастыҥ үчүгэй аҥа аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир оскуола буолла. Так, онон уонна биир улахан федеральнай программанан бу спортивнай комплекспыт буолар. 25 миэстэрэ метр усталаах, 5 дорожкалаах, кыра оҕо өтүүлүүр 10 метрэ кэтитте, 10 метрэ кэтиттээх бассейннаах, улахан заллаах, залыгар 500 киһи олорор трибуналаах, ону таһынан тренажернай заллаах, единоборствоҕа туттуллар заллаах улахан бу тыа сиригэр Саха сиригэр суох объект үлэҕэ киирдэ. Так, онон бу ити этиллибит хайысхаларгаттан хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программа эмиэ халты үлэлиир. Манна бу 127 квартира, ол эбэтэр үс дьиэ, икки дьиэ Майаҕа, биир дьиэ Бэстээххэ тутуллан киирдилэр. 500 тахха биһиги улууспут олохтоохторо саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Бу аҕыйах хонугунан эмиэ биһиги Аллараа Бэстээххэ биэһэнтэн тахса квартиралаах дьиэни үлэҕэ киллэриэхпит. Салгыы бу программа күүскэ үлэлиир, 25 сылга диэри. Онон бу хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программата нэһилиэктэринэн салгыы тутуллуохтара, Майаҕа Бэстээххэ эмиэ салгыы тутуллуохтара. Уопсайа барыта холбоон 63 тыһыынча квадратный метрэ иэннээх дьиэлэр, квартиралар тутуллуохтаахтар. Бу хаамай улахан хамсааһын буолар диэн этиэххэ наада. Бу аллараа Бэстээх уонна Төҥүлү детсадтара бу государственное частное партнерство проект быһыытынан тутуллан иһэн ситэ оҥоһуллубакка подрядчиктар мөлтөхтөрүттэн кыайан бу үлэлэрин ситэ оҥорботохторун буруйугар оттон бу пока киирбэккэ тураллар оттон ылахтаһан ылахтаһан оттон бу Төҥүлү киэнэ дьэ киирэр турукка киирдэ. Таакаллара Бэстээх киэнигэр арый ыарахан оҕус билигин бу подрядчик уларытыы. процедурата барыаҕа. Ол бардаҕына биирдэ дьэ бу объект киирэр туохтаах чэрчитигэр киириэҕэ. Так, ону тэҥэ имбир бу биһиги бу аллара бэстээхпитигэр Манчаары памятнигын туттардыбыт. Бу өр сылларга нэһилиэнньэ да туруорсубута бу Саха национальнай геройа биир дойдулаах бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх бу Баһылай Манчаары национальнай герой памятнига суох диэн манаттан биһиги бу тимир суоллары кытта эмиэ сөбүлэһии бэрээдэгинэн тут үбүлээһинин көрдөрөн уонна бу Романов Романов Афанасий диэн скульпторга оҥорторон Смоленскай куораттан тиэллэн кэлэн бу миэстэтин Аллараа Бэстээххэ булан турар. Билигин Аллараа Бэстээххэ 405 миэстэлээх оскуола проегын оҥорторон үлэ бара турар, уоннаттан сваяларын түһэриэхпит диэн былаанныыбыт. Тиэлигигэ, Табаҕаҕа, Хаптаҕайга, Өрөсүйгэ, Бэдьимэҕэ эмиэ бу нэһилиэктэргэ оскуолалар проектарын оҥорторуу процедуралара хааланнылар. Аллараа Бэстээххэ культура киинин бырайыага оҥоһуллан Москваҕа федеральнай программа киирэн олоробут. Онон тутуутун оттон бу кэлэр сылга саҕалана быйыл бу экспертизата иһин ааһыахтаах. Так, Майаҕа гимназия территориятыгар оттон эмиэ ыраастанан, онно биһиги эмиэ бу хараҕа тутуллубут бар проегынан привязкаламмыт бу гимназияҕа хаҥа объегы туттарыахпыт. Уонна билиҥҥи олорор дьиэбит-уоппут салгыы атын хайысхаҕа үлэлиэхтээх диэн былааҥҥа баар. Маттаҕа кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрин проега бүттэ. Билигин экспертизатын ааһа сылдьар биэһин миэстэлээх сыаната миллиард анара курдук. Бу маны социальнай харалта управлениетын федеральнай бюджекка биһиги көмүскүөхпүт. Суоллары оҥорууга бу Түҥүлгэ диэри федеральнай трасса аспаалланна, салгыы дьабылынан уонна бу границаҕа ааһар икки учаастакка аукционнар буоллулар, икки тэрилтэ бу аукционнары кыайдылар, Сельдорстрой тэрилтэ уонна бу Мегинский автомагистраль диэн даллар арасынахха базалаах тэрилтэ. Бу тэрилтэлэр бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрбүттэр эттилэр, онон үчүгэйдик хаачыстыбалаахтык оҥоруохтара диэн бу быйыл уонна эһиил эһиил бүтэриэхтээхтэр диэн. Так, Амма уолугар бу 5 километр асфальт ремонт оҥоһулунна. Манна бу Майа Бэстээх иккардыгар манна саҥа технологияны туһаныы барда. Ресайклинг диэн технология. Онон бу быйылгы сылга эмиэ салгыы Бэстээхтэн тимир суолга тиийэр, поворотка тиийэ оҥоһуллуохтаах диэн былааҥҥа баар, ону туруорса сылдьабыт. Онон ол асфальланнаҕына холобура Майа Бэстээх иккарда аҥара асфальланыа, онтон салгыы эмиэ үлэлэр барыахтара. Өлөчөйгө диэри суол оҥоһуллан түмүктэннэ. Билигин Өлөчөйтөн салгыы Бүтэйдээххэ тиийиигэ суол тутуутугар эмиэ үлэ барыаҕа. Хорообут суола икки сылын оҥоһулунна, хаама улахан учаастагын бу ааспыт сылга оҥордубут. Эһиил бу быйылгы сылга биһиги бу объегы бүтэриэхтээхпит. Онно бүтэрэргэ олох кыра хаалан турар, онон кыах бэриллэн турар. Уонна Чымайкы суолун оҥоруу боппуруоһуттан былырыын таас куттардыбыт, бу бэйэбит тэрилтэбит карьер оҥостон, онон Семен Городов диэн салайааччылаах бу тэрилтэттэн бу Чымайкы уолугар элбэх балай эмэ таас кутта, манна биһиги тутуу транспорт министиэристибэтиттэн субсидия ылан үбүлээтибит уонна салгыы бу үлэ эмиэ салҕаныаҕа. Биэрэги бөҕөргөтүү үлэтэ Аллараа Бэстээххэ ыытыллан үһүс сылын ыытылынна. Маннаттан эмиэ таас аҕалан кутуутун бөҕөргөтүү үлэтэ барар уонна алта шпора оҥоһуллар. Бу шпоралар холобура проектаннар задумкаларынан кумаҕы намыбайдаан аҕалан биэрэги тэйитиэхтээх ууну диэн. Ол онон билигин сылтан ылайы бэйэтин ол тугун көрдөрүөхтээх диэн көрөбүт. Өлүөнэ муостаны туоруур, Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун үлэтэ, процедурата хааланна, эмиэ сирин обременениетын ыраастааһын, проектааһын үлэтэ, онон бу үлэ эмиэ күүскэ күөстүү оргуйуоҕа мантан IT киин Аллараа Бэстээххэ бизнес-инкубаторга оҥоһулунна, манна хаммат компьютердар мөлүйүөнтэн тахха уһумаҕа субсидия ылан бу ыччаттарга, оҕолорго саҥа технологияларга үөрэтии процедурата барар IT киинэ аһылынна. Оҥорон таһаарыы паарката диэҥҥэ проект оҥоһулла сылдьар. Бэйэ проект оҥоһуллан манна субсидия ыллыбыт уонна баар зданияны ремоннаттыбыт. Бу чааһынай тэрилтэ зданиета буолар, ону ремоннатан өр сылга договор түһэрсиллэн манна оҥорон таһаарар производствоны дьарыктаныахтаах биһиги проектардаах, бэйэлэр проектардаах бизнесменнэрбитин, предпринимателлэрбитин киллэрэн, кинилэргэ кыах биэрэн, кыахтарын ыллахтарына салгыы оттон бэйэлэрэ ырыынакка үлэлии тахсыахтаахтар. Итинник сылтан оттон оҥоһулунна. Оптово распильнай киин диэн проегын оҥорторон сылдьабыт. Ити Майа Бэстээх трассатын кытыытынан бу бөһүөлэк ортотугар баар торговай базалары таһырдьа таһардыахтаахпыт диэн сыалтан оннуттан кинилэр онно мэһэйэ таһайы үөскэппэт курдук гына условияны оҥороллоругар диэн. Убатыллыбыт гааһы оҥоруу бу станцията эмиэ Ыспыгы диэн станциялара Бэстээххэ оҥоһулунна. Бу иннинэ метан станцията оҥоһуллубута. Бу Руслан Шевков диэн чааһынай тэрилтэ үлэлиир. Манна кини бу тимир суол салалтатын кытта сөбүлэһии түһэрсэн, бу проект кэҥиэхтээх диэн, бу проект кэҥииригэр республика федеральнай бюджеттан даҕаны үбүлээһин ылан, эксперимент быһыытынан үс оройуоҥҥа, ол эбэтэр Хаҥаласка, Намҥа уонна биһиэхэ бу техникалары туохха переводтааһыҥҥа үлэлэһиэхпит диэн проект бар. Уонна оттон перспективе бу газ киирэлик нэһилиэктэрин билигин оттуллар котельнайдар оҥоһуллуохтаахтар диэн. Онон ити проект эмиэ олоххо киирэригэр өттө биһи үлэлэһэ сылдьабыт. Сөп. Так, онтон бу нэһилиэктэргэ олохтоох көҕүлээһин программата үлэлээтэ. Ааспыт сылга 36 миллион 600 тыһыынча солкуобай көрүллэн кэлэн үлэлээтэ. Техникалар ылылыннылар, ыһыахтыыр сирдэр оҥоһуннулар, сквердэр оҥоһулуннулар. Так, онно тэҥэ үлэ күөстүү оргуйар. Быйыл эмиэ ити хайысха халҕанар. Ыаллыы сытар Томтор нэһилиэгэр бу скважина оҥоһуллан, онно скважинанан билигин ыалларга Табака нэһилиэк аҥарыгар уунан хааччыллан олороллор. Мантан айын бу ЖКХ оттор котельнайын кытта ситимэ тардыллан эмиэ 100% уунан хааччыллыахтаахтар. Аллара Бэстээххэ эмиэ уу ситимин тардар бу водоканал акционернай тэрилтэни кытта сөбүлэһии түһэрсэммит эмиэ проект оҥоро сылдьыбыт. Бу проекпыт толоххо киирэригэр салгыы үлэлэһиэхтээхпит. Ону тэҥэ Аллараа Бэстээх эмиэ ити ыраастыыр конституциональнай ситим турда. Онон ити эмиэ кэҥээн, Майанан, Майаҕа эмиэ улахан проект оҥоһуллуохтаах. Ону тэҥэ бу ТВО, твердые бытовые отходы диэҥҥэ эмиэ проект оҥоһулла сылдьар. Манна оборудованиетын японецтары кытта кэпсэтэ сылдьыбыт. Дьоппуон Хоккайдо Корпорация диэн тэрилтэ. Манна уматар оборудованиеттан уонна сортировкалыыр оборудованиеттан иккиттэн биирин талан проект онон оҥоһуллан оҥоһуллуохтаах. Так, Чамайкыга 100% кииннэммит итиитигэ холбоннубут. Так, онон ити халкы итинник үлэлэр баран иһиэхтээхтэр. Уонна биир бары салааларынан управление салайааччылара билигин манна кытта олороллор. Бу эһиги Эркээйи хаһыатынан уонна ыйтан ый нэдиэлэ аайы Эркээйи хаһыат да буоллун бу иһитиннэрэр ситимнэринэн, ватсабынан, инстаграмынан, биир новостине көрөбүт. Бары хайысхаларга туох ситиһиилэр баалларый, туох ханнык-ханнык боппуруостар күн бүгүн кыайтарбакка туралларый. Биир сылга барыта оҥоһуллубат, барыта сылынан ити баран иһэр. Онон инникигэ үчүгэй былааннаахтык, чуолкайдык уонна хас биирдии былаан түргэнник хамсыырыгар оттон биир хас дьон эппиэтинэһэ баар. Онно тоболохтоох салалталар, управление салайааччылара, мин биһи бииргэ үлэлиир управлениеларбыт, солбуйааччылар бары бииргэннэ биир санааны үлэлиир буоллахпытына үлэлээн кэллибит. Онон салҕаннык үлэлиэхтээхпит, оччоҕо онтон элбэх боппуруос кэйтэрихтээх. Тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар элбэх эмиэ итэҕэстэр да бааллар, хамсааһыннар да бааллар. Онон да тэҥэһэмэнэбис иһитиннэриэҕэ. Манна оттон эмиэ хонтуруолланар сорудахтар сорох хайысхалара туолбатылар. Ол гынан баран итиннэ эмиэ эбии бу саҥа уларытыылар тустарынан Андрей Михайлович эмиэ эбэн этиэҕэ. Алта хотону үлэҕэ киллэрдибит. 60 миэстэлээх, 100 миэстэлээх диэн, туон төбөҕө диэн ити нэһилиэктэргэ уонна бу хайысхаларга туох хаҥа көрүүлэр баалларын тэһинээн өскөмүн алгыыр тылы биэрэрбин көҥүллээ. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн Дьахтар нэһилиэгин олохтоохторо. Тыа хаһаайыстыбатыгар ааспыт сылга биһиги улууспутугар оттооһун 4 тыһыынча оту тонна оту оттоотубут, ити тоҕуһун бырыһыан буолар. Былааммытын тоҕуһун эрэ былаан толордубут диэн бэлиэтиэххэ наада. Билигин 3 600 тонна кэриҥэ оту 60 километр ыраах оттоммуттарын таһар үлэтэ барыаҕа. Итиннэ Минсельхоз өттүн 7 мөлүйүөн тахса сууманы ылар буоллубут уонна улуустан бэйэбиттэн мөлүйүөн курдук көрүөхпүт. Ити хаһаайыстыбаларга барыларыгар таһыллыга 3 600, тиимэ хаһаайыстыбаларга ыраах оттообуттарга. Интэн тонна километра сүүрбэ солкуой кэтэнэр буолан, 19 солкуойа возмещение ылар. 100 ыанар ынахха хотоннор тутуулунулар, ол курдук биэс нэһилиэккэ, Хаптаҕайга, Бэчимэ, Русвода, Суолоҥоорукка уонна Томторго. Быйыл эмиэ ити үлэ салгыы барыаҕа. Грант быһыытынан кооперативтар кытта Минсельхоз программатынан үбүлээһини ылаллар. Балыктаах киэнэ уонна Тарат киэнэ. Ити өттүгэр нэһилиэк бэйэтин бюджетыттан, уонна улуус тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын программаттан эмиэ үп-харчы эбии бэриллиэҕэ. Кураан сайын буолан бурдук хаһаайыстыбалара биһиэнэ былаана 45% толордулар. Хортуоппуйга 62%, оҕуруот аһыгар 86% таҕыстыбыт. Билигин үүт туттарыытыгар 2 тыһыынча 20 сылга 7 300 тонна үүтү туттубут. Иннэ сүрүн уларыйыы үүт тутуутугар быйыл буолла. Ол курдук түөрт заготовительнай тэрилтэ ааспыт сылга баар буолан, быйылгы сылга үс заготовительнай тэрилтэ баар буолар. Отборга кинилэр киирдилэр. Паласка молочный завод, Хоту, уонна Якутнаспродукт диэн Герасимовтар табаҕалар. 5880 тоннаҕа былааммыт тэннэһэр быйылгыга. Ити биир кило үүккэ субсидия 35 солкуобай буоллаҕына, былырыын быйылгы сылга 5 солкуобайга тэннэһэр. Ити таһынан заготовитель эмиэ бэйэтин 10, 12, 13 солкуобайын эбэр. Биир ыанар ынахха кэтэх хаһаайыстыбаҕа 35 тыһыынча көрүллэр. Ити биир сүрүн ирдэбилэ буолар. Сыл саҕатыгар баар ынах төбөтө сыл түмүгэр ол хаалыахтаах диэн. Ити биир эрэ ирдэбил ирдэнэр. Биһи сыл бүтүүтэ барылары быһааран турабыт. Ити гынан кэтэх хаһаайыстыбалары, холобура бэйэлэрин наадалары сүөһүнү тутар буоллахтарына, государство кинилэргэ ынахха төбөтүгэр 35 тыһыынча көмөлөһөр. Онтон элбэх продукцияны ылан дохуоттарын элбэтэр буоллахтарына, бааһынай хаһаайыстыба буолун диэн, эбэтэр бааһынай хаһаайыстыбаҕа киирин диэн кооперативтарга эбэтэр. Онно сүрүннээн үлэлэр бардылар, ол иһин былааммыт 6160-ҥа улаатыннарыахпыт диэн, онно сыл устата эмиэ дьон-сэргэ бэйэлэрин ааҕынан көрөн баран үүт туттарыыга киирэр буоллахтарына, ити 7 тыһыынча дылы тахсыахпытын сөп. Икки нэһилиэк сүрүннээн дойду уонна Бырама нэһилиэктэрэ уопсай төбө эрэ төбө кэтэххайа сыла төбө ынах төбөтүгэр үп-харчыны ыларга бэйэлэрин заявкаларын биэрдилэр. Итиннэ эмиэ биһи дьон үүтү туттараларын туттараларыгар биир үлэн ыытыахпыт. Иннэ заготовительнай тэрилтэ бэйэтэ 10-12 холкуойга тутуоҕа уонна эбии продукцияны оҥорор иһин биир хачыыры оборудование ылыытыгар иһин итиннэ көмө оҥоһулуоҕа. Үс үрдүк кыамталаах трактордар ылыныллар. Техника ааспыт сылга бу сири кытта үлэлиир хаһаайыстыбаларга 4 километр ол күрүө тутулунна. Манна биир километр күрүөбүт бүгүҥҥэ 116 тыһыынча тэннээх. Бу оҕолон бырыһыанын республика уонна оройуон тыа хаһаайыстыбатын сайдар программата үбүлүүр. Дьон ыйытыллар баалар былааны биэрин хоруйдуоҕум баалар. Спасибо. Андрей Михайлович, пожалуйста. Басыллар Дьаҥхаҕа нэһилиэгин общественноһа, депутаттар, тэрилтэ салайааччылара Василий Николаевич. Хата форма кырдьык отчет кэлэн уларыйда. Ол гынан баран төһө даҕаны дистанционно үксүн үлэлээтэрбит син биир маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтэр, көрсөр үгэспитин бырахпаппыт. Төһө даҕаны Аҕай ахсааннаах аччатан буоллар, мин биир көрсөн кэпсэтэр санааҕа да үчүгэй астык буолла. Биһиги представительскай функциябытынан Юрий Петровичтыын улууспут социально-экономическай программата туоларыгар үөһэ өттүгэр үлэлэһэбит, туруорсабыт диэн принциптээхпит. Бэйэбит туспа программа оҥостон буолбакка, уопсай үлэ-хамнас туоларыгар ити традицияны уонна ити үгэһи биһиэхэ киллэрбит киһинэн Александр Афанасьевич буолар, Романов, биһиги депутаппыт, бэһис созывка. Мэлдьи биир хамаандан үлэхтээхпит, улахаҥас эрдиһэ охтаахпыт, түмсүүлээх буолуохтаахпыт диэн улахан принциби кини киллэрэн турар. Ол үгэс билигин уларыйбат. Биһи Юрий Петровичтыын Николай Павловичка таһыгар сылдьаммыт эмиэ ити боппуруостарга көмөлөһөбүт. Онон туох ситиһии баарыгар, туох боппуруос турарыгар барыгырыттан бииргэ сылдьабыт диэххэ 14 сис комитет баар, бу оскуолабыт төрүккэ үлэлиир депутаттар, олортон биирдэстэрэ тыа сиригэр уонна аграрнай политика сис комитетин мин салайабын. Ол курдук икки программанан үлэлээн кэллибит. Тыа хаһаайыстыбатын уонна тыа сирин сайдыыларын программатынан үлэлээһин аччаабат. Итиннэ сыыһа өйдөбүлтэрбит барыахтаах тыа хаһаайыстыбатыгар сыллата үбүлээһин кэччиир диэн биир холобур курдук эттэххэ, бу биһиги сүөһү көрөр дьоммутугар, ынах ыыр дьоммутугар былырыыҥҥааҥҥа диэри 2 миллиард 800 мөлүйүөн республика бюджетиттэн барар эбит буоллаҕына, биир литрэтигэр 35 солкуобай диэн заготовитель нөҥүө тиийэр эбит буоллаҕына, онно заготовитель үп-харчы эбэр эбит буоллаҕына, 21 сылтан 4 миллиардка диэн улаатыннардыбыт ити үбүлээһини. Ол аата 10 миллиардаах программабыттан 4 миллиарда быһаччы бу заготовитель нөҥүө буолбакка, кооперативка, бааһынай хаһаайыстыбаҕа, чааһынай киһиэхэ тиийэр. Интэн миллиард икки сүүһэ ыанар ынах төбөтүгэр чааһынайга 35 тыһыынча буолар уонна 2 миллиард 800 биэһин солкуобай буолан кооперативтарга уонна бааһынай хаһаайыстыбаларга тиийэр. Ити үбүлээһини үрдэтии, үүт харчытын үрдэтии диэн буолар уонна традиционнай төрүт дьарыкпытынан дьарыктанар дьоҥҥо өйөбүл диэн буолар. Ити бастакы этаба. Иккис этап биһиэхэ 22 сылтан киириэхтээх. Эмиэ сокуонунан бигэргэттибит. Манна сылгынан дьарыктанар дьоҥҥо эмиэ хаһаайыстыбаларбытыгар сылгы төбөтө икки аҥарды тыһыынча уонна бу үс сыл устата эт үппүт тиийбэккэ эт субсидияламмата. Онон 22 сылтан ынах этигэр, сылгы, убаһа этигэр субсидия көрүллүөҕэ. Онон заготовителлэрбит ити хайысхаҕа эмиэ дьонтон эти тутан, ити этинэн дьарыктанар дьоҥҥо эмиэ эбии дохуот буолуоҕа. Уонна биһиги үс нэһилиэктэрбит оҕуруот аһын дьарыктаналлар. Хортуоппуйга, оҕуруот аһыгар эмиэ киилэтигэр субсидия уонна бурдугунан дьарыктанааччыларга умутахтарга эмиэ баар, онон онно эмиэ субсидия көрүллүөхтээх. Ол иһин дьэ бастакы иккис этап диэн улахан реформирование диэххэ тыа хаһаайыстыбатыгар дьоннор араастаан ылыналлар, ол гынан баран бастаан үлэлээн көрдүн, көрдүн бу механизм бастакы квартал кэмиттэн биһи бастакы түмүктэри таһаарыахтаахпыт. Уонна тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах сокуоннар уураахтарыттан былаан быһыытынан ылылла тураллар. Итинник Балайдаахы устататан элбэх үлэни оҥордо. Бу Госдуманы кытары Совет Федерации сир баайын хостуур тэрилтэлэрин кытары үлэҕэ боппуруостарыгар бокуону чопчулааһыҥҥа сир боппуруостарыгар уоннатан элбэх бу республика сыһыаннаах боппуруостарга үлэлээтэ. Туруорсуу түмүгүнэн бу бэс ыйыгар Дьокуускай куоракка ити хокуоннары көрүүгэ бу сир баайын хостооччу тэрилтэлэр үлэлэрин хамнастарын бэрээдэктииргэ, сааһылыырга уонна Лена өрүспүтүн харыстыырга улахан мунньах буолуохтаах. Выездной комитет Госдума киэнэ. Вот онно ол быһаарыылары ылан бу үлэни хамнаһы чопчулааһыҥҥа үрдээх туһалаах улахан мунньах буолуо дии саныыбын. Уотан үһүс комитет ыччат, физкультура, спорт комитетыгар Бэйэ депутаппыт Гуляев Михаил Дмитриевич үлэлээн кэллибит. Кини председатель, мен киниэхэ олбуйааччынан. То бу эйгэҕэ даҕаны то боппуруостар бааллар. Сыл устата эмиэ хаста сокуон барыла киирэн патриотическое воспитание сокуону бу быйылгы сылга ылыахтаах. Физкультура спорт эйгэтигэр оттон билэҕэ тыл бүтүүтэ Василий Егоровпыт, Сардана Трофимова бу Россия күрэхтэһиилэригэр чемпионаттарын төрдүс төгүлүн бастааннар быйыл Токио буолуохтаах Олимпиада кыттыахтаахтар. Российскай спортсменнар бу кытталлара антидопинговай комитет туруорсуутунан боппуруоска турар. Туһунан команданы Россия киириттэн биирдээх спортсменнар кыттыахтаахтар. Вот оннуттан туох диэн бу түгэни туһанан дойду ситимэ диэн бу общественнай тэрилтэлээхпит Дьокуускай куоракка. Оннуттан туох пандемия буолан кыдьык бу сыл устата иккитинчи хүйбалга бүттэр туохтаах үлэ тахсыбата наар ватсапы нөҥүө ону кытаҥа маны гыныган диэн кэпсэтиилэр уонна бу республикабыт туохпут оройуоҥҥа тиһигэр буолар араас түгэннэргэ туох буоларын солуну барытын истэн олороллор WhatsApp нөҥүө иһитиннэрэбит уонна оттон үөрүүлээх даҕаны хомолтолоох да түгэннэргэ дьоммут-сэргэбит көмөлөһө олороллор. Кинилэргэ обращение это хаччы хомуйуута буоллун или араанай баһаардар буолбуттарыгар иҥин көмөлөргө дьоммут активнай позициялаахтар үлэлэһэллэр. Вот. Оннуттан бу дойду ситимэ үлэлиир хайысхата диэн билигин бу дьоммутун үйэтитиигэ үлэлэһэ дьоммут Барыһа Семен Захарович республикабытын 12 сыл сатаһалайбыт. Бу республика билин дөлүү олорор хайысхаларын барытын туруорсан, торумнаан, сааһылаан үлэлээбит киһибитигэр Якутскай куоракка памятникпыт суох. Вот, онно үлэлиһит дьоммут уонна Россия үлэ геройа, герой соцтруда Десяткин Тарас Григорьевичка эмиэ памятник тутуллуохтаах. Оннуттан ити чөһүлбэккэ сылдьарды республика 100 сааһыгар биһиттэн ити вопростары быһаарыахпыт диэн үллэһэ сылдьабыт. Уонна түгэнинэн туһанан бу убастыллаах бүгүн көстүүһэ кэлбит табаарыстар мин этиэхпин баарыбын кырдьык бу кэнники бириэмэ WhatsApp диэн, интернет диэн үрдээн дьоҥҥо сэргэ информация элбэх кэлэр. Ону буоллаҕына бу кэлэр информацияны дьэ сааһылаан сөптөөҕүн ааҕан биһи буолла саха дьоно үрдээн итэҕэйбит барытын туох уруллубутун особенно хаастаах өттө ким тугу араадьыйаһан ылбытын хаһыакка таххыбытын барытын 100% кырдьык курдаһанныбыт. Ону билигин оннук бириэмэ буолбатах, бириэмэ олоруйда. Дьону сэргэни үрдээн буккуйаллар, хомуйа информациянан. Онон була иһин арычча бу орто хаастаах дьоннор, оннуттан олоҕу өлбүт дьоннор не все-таки бу эдэр ыччаттарбытын буккуйалларын утары кинилэргэ өй-санаа угаммыт, бэйэбит билэрбитин хайдах хайдыы баран иһэрин кыратык кэпсиирбит, кырдатарбыт наада диэн. Ону бириэмэ Холобура, бу билигин ити Навальный митиннэр буолла. WhatsApp олон көрдөхүнэ үс күммүттэн биирэ барыта Навальный тугар эппитэ. Ити буолла үрдээх улахан политика. Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн эттэ сыал-сорук ылыллан ди план оҥоһуллубут. Ол планнара олоххо кииринэр. Хевейскэ ыыспыттара ол план быһыытынан. Грузияҕа, Украинаҕа, Белоруссияҕа ити Нагорнай Карабахха да буолар айдаан, Средняя Азия буола турар айдааннар. Билим бу Россия хаалына иһин Билини испититтэн ыһаннар, бу ыччаттарбытын өрө туруораннар иннэ хамсаныы оҥороллор. Украинаҕа ити сылдьан кэлбит дьон сүрдээх оҕон бастаан кэпсээбиттэрэ. Оказывается, оскуолаҕа үөрэтэр, историяны үөрэтэр международнай балаһыанньа сүрдээх ыарахан. Көрөҕүт, Россия бүтүннүүтэ санкция олорор, эргиччи. Хас кырата хамсаныыбытыгар барытыгар буруйдааҕынан ааҕаллар биһигини. Крымы ылан бэйэбитигэр холбообуппутугар буруйдаахпыт. Хотя аан дойдуга баар сокуонунан норуот бэйэтэ куоластаан референдум оҥорон Россия көһөбүт диэн быһаары таһаарбыттарын ылыныахтаахтар, мировой сообщество ону ылымматтар. Россия буруйдаах. Навальный ким эрэ отравить гыммыт дуо, отравить гымматах дуо, Россия буруйдаах. Барыта санкция туран иһэр. Онон буоллаҕына эргиччи бу Билинэ Россияны ыһаарылар ити үлэ барар. Ону иһин дьоппутун наада. Уонна онно киирэн биэрбэккэ, дьоммутун сэргэбитин кытары үлэлиэхпитин наада. Билигин Конституция да куоластаабыппыт. Мэҥэ Хаҥалас республика үрдүнэн хаамыы бэстинэ миэстэҕэ дьон. Бу Россия государствота президеммит ыытар политикатын утараммыт утары куоластыыбыт. Биһи чугас олорор, конечно, бу центртан. Хаама хайдыыла бөһүлэ, туохпут оройуммут. Республика хаама улахан поддержкатын оҥорор. Биһи курдук элбэх объегы туппут, үбү-харчыны туһаммыт оройун аҕыйах. Үтүө дьыала линияттан 204 объект тутуллубут уопсайа боотурдааҕыта былырыын иллэрэ халыта дуо? 30 сыллара мэлиэтээбиттэр үтүө дьыала. 204 объектан 120 объект Мэҥэ Хаҥаска тутулунна. Ону санаан көрүн эптэ. Сыл бүтүүтэ бу үс улахан объеги кэлэрдибит. Ханнык да оройуон оннук объеги кэлэр илик. Биһи туһан олоробут. Ол буолан баран, бу улууспут иһигэр Николай Прокопьевич ыытар политикатын, республика Айсен Сергеевич ыытар политикатын өйөөбөппүт. Россия таһымыгар Путин ыытар политикатын өйөөбөппүт. Утары куоластыыбыт. Куһаҕаны олоробут диибит. Единая Россия үөҕэ, буруйдаах Единая Россия диэн. Единая Россия тоҕо тэриллибитэ диэн, олор боппуруос. Эдэрдэр билбэттэр улаатта. Перестройка кэнниттэн 2000 сыл чугаһыгар Госдума биир да сокуон ааспат буолаабыта. Биир да сокуон кыайан ааспат, барыта утарылаһыылаах депутаттар ахсааннарбытын тэбистэн утары куоластыыллар. Онтон ыксааннар бу маннык хайдыы кыайан барбат диэн. Хайдыы кыайан барбат биһи сөптөөх сокуоннарбытын ылбатахпытына туох да уларыйыы биһиэхэ таххыбат диэннэр бу Единая Россия диэн партия власть диэн тэрийбитэ. Хайа да дойду баһылыыр ким биир дойду хайдарыгар баһылыыр партия баар буолуохтаах. Тоҕо ылан көрүччэ, Кытай хайдах олорор дии, кинилэри компартия халайан олорор. Советскай Союз хаҕына биһиэхэ компартия халайбыта. Ити Америка холбоһуктаах штаттарынан көрөр. Кинилэр эмэ арахсан куоластылар. Демократтар кыайаллар эбэтэр атын кыайдахтара кинилэр былааска кэлиннэр туруорбут сокуоннара ааһар. Билигин Россия оннук оннук сокуон оҥорбуттар. Халы тугу уларытыыны кэлэринэр Единая Россия диэн билигин Госдумаҕа Единая Россия большинство туруорбут вопростарын куоластыыллар. Единая Россияны үөҕэллэрэ диэн атын партиялар үөҕэллэр. Былаас бу диэн барыта. Справедливая Россия дьонноро үөҕэллэр, компартия үөҕэр. Уонна онно сөптүбээн бу былааһы утары үлэлиир туохтар, тэрилтэлэр, араанай международнай тэрилтэлэр бу дьону сэргэҕэ тутутар. Ону буолла дьэ биһи көрдөһүүбүт кэнтэдик бу билигин Россия үрдээх ыарахан бириэмэ. Ыктаран олорор бары өттүттэн. Ол буолан баран бу государство көмөтүнэн бу пандемия кэмигэр эттэ. Бюджетниктэр барыттан үллээбэккэ аата хамнаспытын ылар диибит. Социальнай хайысха төлөбүр бөҕөнү көмө бөҕөнү оҥордулар. Барыттан барытынан элбэх оҕолоох ыалларга көмө. Оҕо үс сааһыттан сэттэ сааһыгар диэри төрөппүккэ төлөбүр. Транспортан нолуоктан босхолооһун инник ааттахха инник үрдээ элбэх. Ити барыта үп-харчы. Хамнас үрдүү турар. Класстар обуостаах харчы төлүүр буолла. Вот оннуттан атын хайысха барытыгар итинник бу биһи сөпкө хайдан үлэлии-хамсыы олорор буоламмыт инник үптээх бахачылаах. Атын государство инникитин оҥорботтор. Кыахтара суох. Онон тоҕо бу Россияны сэриилииллэри, атаакалыыллары диэн вопроска биһи сирбит наһаа киэҥ. Биһи баайбыт буолбут элбэх эбит. Ону үллэстиэхтэрин баҕараллар. Ыһан тоҕон бараннар. Ону киһиттэн көрдөһөрбүт диэн бу балайда олоҕу олорбут уопуттаах, билиилээх-көрүүлээх дьоннор международнай балаһыанньаны барытын истэн, көрөн, телевизорынан, радионан истэ сылдьар дьоннор ыччаттарбытын кытары үлэлиэххин. Буккуру киллэримиэхэ миэхэ. Бу ыарахан бириэмэҕэ. Билигин прямо прямойдук кэпсиир, этэр бириэмэбит кэллэ. Онон эһиги көрдөһүүбүттэн бары бииргэ төрүт түмсүүлээхтик үлэлээн-хамсахайын, бөһүөлэктэрбит, оройуоммут сайдарыгар бары биир өйдөөх-санаалаах буолан, бу буолаары турар Госдумаҕа билигин үлэлэһиэхпитин наада. Ааспыт Конституция, Мэҥэ Хаҥалас бу республика бэстиэмэ миэстэлэммит үрдээн мэлиннибит. Николай Прокопьевич билигин тугу эрэ туруорсарыгар кыбыста-кыбыста туруорсар. Тоҕо этэ куоластаабакка эппэттэ. Ханна бааргытый диэн. Тоҕо үллэспэккэ дьоммутун кытары диэн. Биһиэхэ көмөлөһөбүт даҕаны эһэ буоллаҕына өйөөбөккүт диэн, поддержкалаабаккыт. Утары куоластыыр барыта. Онон толкуйдуохпутун наада. Хас биирдии бөһүөлэк, хас биирдии киһи ыараҥалатан көрөммүт бу олохпутун дальше хайдах айдарбытын туох төрүөттээҕэй бу? Тугу сөпкө гыналлар, тугу сыыһа гыналлар? Конечно, Единая Россия арааһына киһи баар эбит. Уоруйахтар да бааллар, коррупционердар да Биир сылга муниципальнай тэрилтэлэр бюджеттара Сарбыллыбыттар диэн, холобур, биһиги Дьаҥхаатын нэһилиэгэ бюджеты былырыыҥҥыттан тэҥнээтэххэ 4 600 тыһыынча аччаабыт диэн. Манна балаһыанньа сбалансированность диэн бар дуо диэн. Бар буоллаҕына хаһан түһүөй диэн. Это бу вопрос республика таһымыгар бу кэнники бириэмэҕэ, бу ааспыт нэдиэлэҕэ бу Ил Түмэҥҥэ эмиэ улахан киэҥ мунньах буолбута. Маннаттан бу вопроһу биһи эрдэттэн бу бастаан цифралары биэрбиттэригэр уже көстүбүтэ. Онон эрдэттэн биэриллэһэр диэбит үп министерствотыгар тиийэн биһиги вопростары туруорбуппут. Кырдьык маннык биирдиилээн нэһилиэктэргэ улахан соҕус көҕүрээһиннэр бааллар. Ол иһигэр тобу Намхаатыгар манна бу 4 миллион түһүс диэн, ол иһиттэн маннык библиотека расхода онно нэһилиэк бюджетигэр олорбута ааспыт сылга, быйылгы сылга ол оройуон бюджетигэр көһөн биэрэр. Онон итинтэн 2 миллионтан тахса уһумматтан көҕүрүүр. Так, онон хаалбыт сууматыгар оттон үлэлэһэбит. Итиннэ билигин үп управлениета расчет биэрэр эһиги уонна финансистскай баһылыккыт ити вопроска управлениета кытта үлэлэһэн чуолкайдык цифрларбытын дакаастаан биһи министерствотыгар ону сөпкө дакаастаан ыларбытыгар балансированность диэнинэн эбии үлээһини ылыахтаахпыт. Онно үлэлэһэ, үлэлэһэ, үлэ бара турар. Сөп. Та мин Кириллина Наталья Матвеевна диэммин биһиги аҕыс сыл ветхай жилье программанан 16 сыллаахха ити былырыын эмиэ бу вопрос киирбитэ. Бу дьиэ кырдьык проега ситэ суох буолан основаниетынан хамсааһыннаах хайыта барар, онуттан ремоннаһын үлэтэ диэн вопрос турбута. Ол гынан маны туппут тэрилтэ бүгүҥҥү күҥҥэ олох банкротнай состояние иһитэр буолан ханнык да үлэни кыайан ыыппакка иһитэр. Биһи тугу билигин холобура бу тэрилтэр бэстээх саата тутан иһэн күн бүгүн кыайан бүтэрбэккэ эмиэ проблемалаах улахан. Онон бу вопроска биһи син биир бу тутуу управлениета хайдах гынарбыт туһунан биир вопростары толкуйдуубут. Инники кэнники бу программаҕа киллэрэргэ дуу, атын били туох тымнытар турбалары түһэриэхтээхтин буолбута. Игинэ тутуу инженердэр этэллэринэн онон тэти үлэ бүгүҥҥү күҥҥэ кыайан бу авангард тэрилтэ кыайан ыытар кыаҕа суох. Онон аҥардас бу тутуу управлениета бэйэтэ манна үбү көрөн дьаһаннаҕына биирдэ табыллар. Онон протокол киллэрэҕит бу маннаттан Варламов Антон Николаевич диэн саҥа салайааччы бар. Бу салайааччы бу вопроска бэйэтин анал хамыыһыйанан кэлэн көрөн, анал этиитин этэн, бу вопроһу хайдах гынарбытын быһаарыныы ылынарга этии киллэрин наада. Антон Николаевич истэҕин батта? Вот. Онон бэйэҕэр бэлиэтэн, онон бу вопроска ответы биэрэр курдук потом. Сөп. Так, уонна манна биһиги табаарыстарбыт убайдар Иккиэн спорт ветераннара, спорт хайысхатыгар этиилэрдээхтэр. Иван Ипатьевич это бу спортивнай лааҕыр салгыы оҥоруохха наада диэн этэр. Стадионнаах буолуохтаах, стандартка эппиэттиир буолуон наада диэн. Аллара өттүгэр миэстэ баар диэн суруйар. Оҕолор кэлэн олорор дьиэлэрин үчүгэй гына оҥоруохха халкыы диэн. Оҕолор базаларыгар үлэлии турар спортивнай интернат иитиллээччилэр оттон кырдьык ситиһиилээхтэр диэн. Мартынов Евгений диэн бу иитиллээччибит кырдьык улахан дьоҥҥо бу молодежтан тахсан олус үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрбүтэ, кырдьык трамбаламмата буоллар салгыы үчүгэйдик киирсиэхтээх этэ. Онон бу тренердэргэ холобура реально конкретно үлэлиир дьоҥҥо өйөбүл наада диэн этэллэр. Чуолаан Василий Юрьевич Шестаковка бу маннааҕы тренергэ. Сөп, хорошо, ити боппуруосу биһирдиибит эмиэ. Уонна бу Дмитрий Костякинович этиилэрэ эмиэ элбэхтэр. Миэхэ туһаайан ханнык да спорт федерацията кииримиэххин наада диэн уонна бэйэн өттүгүттэн хонтуруолу күүһүрдүөххүн наада диэн. Бу сорох спорт маастардарыттан наһаа өрө туппакка диэн сорох-сорохтор кииргиллэр диэн төрдү. Ол гынан баран тонник вопростар эмиэ бааллар кырдьык олоххо. Үс төгүл улууска спорт сайдыытыгар это бу маннык мунньахтар буолутулаабыттара кырдьык бу мунньахха ким бииринники сайдыыга диэн кэпсэтиилэр бараллар. Манна герой бирииһэ диэн герой бирииһэ диэн кырдьык улахан эмиэ бэйэҕэ тискэрдэр нэһилиэктэр үчүгэй күрэхтэһэҕит. Оннуттан эмиэ бэйэҕэ тискитигэр оттон үчүгэйдик тэрээһиннэххитинэ и так тэринэн оттон үлэлиир буолла дии. Билигин культурабыт спорпут эстебиэтэ эмиэ ыытыллыаҕа. Онно эмиэ сөпкө дьаһанан кыттыаххыт диэн эрэнэбин. Аны бу Дмитрий Костюгинович этиитин аттан ылынабын. Маны спорт социальнай вопростарга холбояччы Мирон Анатольевичка уонна Захаров Константин Анатольевичка эмиэ тиэрдиэҕим. Онуттан анализтаан көрүөхтэрэ. Сөп, Иванович, баҕалыста. Манна биир ыйытыы киирдэ. Галина Скрябинаттан сайын от кэмигэр арыыга, оттуурга уу кэлэн улахан мэһэйдэри оҥорор диэн. Өр кэмҥэ уу түспэккэ хомо туолан турар. Паром наада буолар, улуус дьаһалтата онно күүс-көмө буолуо дуо? Буолуо. Биһи сыл аайы манна туора турбаппыт. Маннык арыгы киирэллэригэр наар көмө оҥорооччубут. Иннэ билиҥҥи бириэмэтин паром СПЖ сылдьарыгар кырдьык кэккэ улуустарбытыгар кыра кыамталаахтар суохтар. Ол иһин ити түгэртэн арааны толкуйдар бааллар. Ону мин санаабар итини барытын быһааран иһэбит. Олохтоох дьоҥҥо ыараханнык ыалдьан операцияҕа баралларыгар улуус администрацията өттүттэн туох эмэ көмө оҥоһуллар дуо диэн онтон билсиэххэ сөбүй диэн. Онтон Синялар, конечно, бааллар. Биһиги оттон хаһан да туора турбаппыт. Бу материальнай көмө диэҥҥэ улаханнык ыалдьыбыт дьоҥҥо, эпэрээссийэ барар дьоҥҥо иһин биир бэйэбит өттүттэн төһө кыалларынан материальнай көмөнү оҥоробут. Уонна хамыыһыйа тэриллэн, холобура, сорох балаһыанньаларга көрөн ити улахан акциялары ыытабыт. Ол түмүгэр оттон иһин биир эмтэнэ барар дьоҥҥо иһин биир көмөлөр бараллар диэн этэбин. Пожалуйста. Уосабыллаах Николай Прокопьевич уонна мунньах кыттыылаахтара. Миэ биир маннык боппуруостаах. Аллара Мэстээххэ киирдээх ону ыраастыыр станция төһө санэпидстанция уонна экология инспекцията төһө бэрэбиэркэлиир? Кини түмүгүн киһи ол бэрэбиэркэлэрин түмүгүн биһи олохтоох дьаһалтаҕа дуу, ханна да биллэриэхтэрин син дуо? Тоҕо диэтэххэ, биһи өрүс сүүрүгүн аллараа өттүгэр олоробут, кинилэр кирдээх уулара биһиэхэ манна кэлэн постой буолуон сөп. Биһи аллараа муус ылар сирбитигэр. Сөп, ити вопрос өрүүтүн турар. Уу качествотын оттон бу биһи иһэр сирбитигэр, иһэр ууларбытыгар обязательно анализ ылаллар. Оттон ыллаттарбытыгар боппуруосуну билиэхтээхпит. А так ити очистной станцияттан турар бүгүҥҥү бары ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир станция. Саҥа саҥа буолан, онтон эргэтэ хайдах холобура бу өрө ыытар Покровскай, Ленскэй, Өлүөхүмэ, ити Хатас, өттүттэн эмиэ кырдьык кирдээх уулар то кистэл буолбатах өрүскэ тоҕулла тураллар дии. Онон оттон эмиэ ити өттүгэр эмиэ көрөн Юрий Петрович эн били комитекка бардыҥ этэ. Онон ити вопрос централизованно контролга Именно конкретно анализ буолла, заказ оҥоруохха наада олохтоох дьаһалта өттүттэн. Именно анализка ууну ылан турабыт. Лабораториялар бааллар. Өссө, пожалуйста. Владислав Николай Прокопьевич мунньах кыттыылаахтара үтүө күнүнэн. Мин бу Уйгу түөлбэ салайааччыта бары да биэрбит буолуо уже туох сыл ахсын туруорса туруорсуларым. Былырыын туруорсаммыт биһиги Переулок Лесная уонна Винокуров уулусса остолболоро провода уларыйдылар. Онон Николай Прокопьевичка туруорсан уларытарбыккар барҕа махтал. Аны билигин буоллаҕына бу туох түөлбэм туһунан кыратык кэпсиим дии. Уопсайа биһиги түөлбэҕэ 60 дьиэ баар. Онтон 14 эрэ ыал постоянно олорор. Уонна бу туох 46 дьиэ пустойданан турар. Итинтэн сорохторо Дашаҕа тахсаллар сайыҥҥытын. Хеп ол Дашаҕа таҕыстахтарына биһиэхэ сайынын 23 ыал буолабыт. Онтон буоллаҕына бу биһиги отопление киллэртэриэхпитин баҕарабыт. Ону ити пустой дьиэлэргэ наһаа элбэхтэр уонна зона затопления олороҕут дииллэр. Ону хайдах буолабыт? Биһи барыта бу пенсионер кырдьаҕас дьоннор олороллор, инвалидтар олороллор, эдэрдэрбит да диэннэр суохтар. Ону оһох оттуу деген билигин уже кыайтарбат буолан эрэр мас да кэрдиитэ бу кырдьаҕас дьоҥҥо чугаһынан маспыт да суох, уокка оттор маспыт. Ханна эрэ баран ол туох Тараҕай игин диэки, Долаан диэки кэллэргэ эмиэ транспорт да көстүбэт курдук. Тахсан ол мас кэллэргэ хайыырга. Уонна биһиги холобура отопление киллэртэрэр буолар. Итиннэ кэлиэн баҕалаахтар бааллар. Билигин ити отопление буола биһигини наһаа абахтыыр. Онтон бу Аллара Деревина икки түөлбэ баар. Икки түөлбэҕэ киэннэригэр суох отопление. Ону ити биир түөлбэбитигэр Таастаахха ити хаарбах дьиэлэринэн отопление киириэхтээх. Онтон биһиги өттүбүтүгэр туох да сырдык көстүбэт курдук. Биһиэхэ туох диэбиттэрэ, ити лааҕыр кыһыҥҥы буолар диэбиттэрэ, оччоҕуна онно котельнай тутулуннаҕына эһиэхэ киириэн сөп диэбиттэрэ. Онтон билигин буолан аны сайыҥҥы лааҕыр буолар буолбут дии. Кыһыҥҥы буолбат. Оччоҕуна биһиэхэ отопление диэн көрүллүбэт. Онтон аны детсад, аллара детсад котельная реконструкцияланар диэбиттэрэ былырыын. Оччоҕуна ити аһаата биир көлбөбү таҥара ылыахта, көлбөбү таҥарын ылыахтаах онно отоплениеҕа диэбиттэрэ. Былырыын үп-харчы суох буолан эмиэ ол кыаллыбата быһылаах. Онтон аннараа диэки олорооччулар. Биһиги арыы түөлбэлээн олоробут, онно иһин элбэх ыал баар. Итиннэ буолан мин уруккаттан быһата туруорсабын бу Эдуардович Барредаатта. Подвалга, подвалга ити Новиков Ян Аркадьевич киэниттэн кинини кытта кэпсэтэн подвалга котельнай тутуллар эбитэ буолар. Биһиэхэ манна Хүрбэччэ ыал уже маннык киирэн хаалыы этэ отоплениеҕа. Ити бу Хүрбэччэ ыал кыстыыр дьоннор. Бу кыстыыр дьоннор уонна били отопление буох буолан кэлбэккэ олорор дьоннор. Отопление киирдэҕинэ кэлэр дьоннор. Онно булана бу уотум остуол болоро. Былырыын эмиэ туруорсубутум дии ити ол Переулок Лесной уонна Винокуров киэнин кытта Дьохтюрская уулуссаны. Дьохтюрская уулусса уларыйан наада эмиэ бу 70 сыллаахха тутуллубут. Биэһэн биир сыл буолла бу остуол болон турбуттара. Туоҕа бүтүннүү эмэҕирэн үстүү түөртүү маннык туох уруккаттан өйөннөрүү туруоруллубут сөп. Онтойбут кытары эмэҕирэн бу остуолбаларбыт суолу ууллары хорохторо проводтан ыйанан тураллар, иҥнэн тураллар. Хорох остуолбаларбыт ыал олбуоругар боробулуоханан тардыллан өйөннөрүллэн тураллар. Хорохтор маннык синньигэс сиэрдийэлэринэн өйөннөрүллэн тураллар. Бу кутталлаах олорор дьаҥалга бу туох баһаар да буолуон сөп, туох сууллан дьиэҕэ уокка киһиэхэ да кутталлаах. Билигин мантан ыла хаас эҥэ тыалбыт түһүө. Сөп, ити өйдөнөр. Сөп. Уонна ити зона затопления диэн биһитинэн хаһан киллэрбиттэр эбитэ буоллар. Туох туохта сылтаан биһи холобура биһи түөлбэ бу 97 сыллаах ууга барбыта. Онтон ылата этэҥҥэбит ээ. Ол иннинэ эмиэ 2010-ттан ол аҕыйах дьиэ дии. 97 сыллаахха ити барыта барбыта, ити түөлбэ. Онон итини баһаалыста быһаараргытыгар уонна бу туохпун Сөп, да ити оттон выступление уонна туох курдук ылынабын этии бу уот линиялара диэҥҥэ такыдьык билигин полномочиялар барыта хайдыһаллар сокуонунан. Государство туспа полномочиялаах, олохтоох дьаһалта, муниципалитет бэйэтэ туспа полномочиялаах, оройуон бэйэтэ эмиэ туспа полномочиялаах. Сокуонунан ыйыллар. Тугу гыныахтаахпыт онно барыта уһуллар ханныкка туохха эппиттиирбит. Онон бу уот линиятыгар орто биһи содействие диэн бу үөһэ салалталары кытта үлэлэһэбит, кэпсэтэбит. Холобура, билигин вообще бу Якутскэнерго компания генеральнай директорыттан саҕалаан центральная электрическая сеть уонна Майатааҕы РЭС тэрилтэ салайааччылар уларыйдылар. Якутскэнерго салайааччыта биир дойдулаах Стручков Алексей Александрович анаммыта. Кини лидер, уонна Петров Александр Гаврилович центральной электрической сети салайааччыта буолла. Онно биһиэхэ Майа Хаҥаласка Оконешников Святослав Семенович диэн эмиэ хаҥалааччы кэллэ. Онон бу өр сыллаах былааннардаахтар, конечно, уоту, уот линиялары барытын биирдэ улууска кыайан уларыппаттар. Барыта маннык сылынан аттарыллан тураллар. Онон то сверкалаһарга холобура олохтоох алта Баһылай Николаевич бу Святослав Семенович киирэн олорон көрөн эбии холобура бүгүҥҥү баар былааннарыгар киирбэтэх буолан киллэртэрэргэ туруорсуохха наада. Биһи в целом мен Святослав Семенович ити вопрос кэмэ кэпсэтэн олоробун. Ситэ киирбэтэх үлэлэргэ бу республика салалтатын кытта ол үөһэ салалтатын уот линиятын үөһэ салалтатын кытта үлэһэргэ бэлэммит. Онон ити вопроска тумбаттын тихамай холобур ааттаан хаартыскаҕа түһэрэн айаан бардын оттон обращение быһыытынан депутаттарга либо нэһилиэнньэ аатыттан. Сөп. Онтон ити отопление киллэртэрии вопроһугар үлэлэр нэһилиэктэринэн бара тураллар. Ян Аркадьевич бэйэҕит ыччаккыт, депутаккыт, киниттэн эмиэ бу аҥардастыы тохтуурга үлэлээбэт, кини бары элбэх нэһилиэккэ үлэлиир. Ити маан эппитин курдук Чөмөккөй курдук ыраах ыарахан условиялаах нэһилиэкпитигэр ити котельнай тутан киллэрбитэ олус үөрүүлээх түгэн буолбута Чөмөккө нэһилиэгэр. Ол курдук кини ити Хаатылымаҕа эмиэ онно үлэлээтэ. Билигин салгыы эмиэ атын былааннардаах. Онон эһиги олохтоохтор оттон бэйэҕит депутаккытын кытта ити вопрос кэмэ сүбэлэһиэххитин наада. Атын варианнар тобуаллара түөлбэҕэ мин көрөрбүнэн суох курдуктар. Сөп. Туох уулусса таастаах иннэ уоппут 4 сылы быһа регистрацияламмакка турар. Нагрузкалаах от постоянно баар турар. Сөп. Ити быһааран биэрдим уот боппуруоһу. Аны олохтоох алта өссө бэйэҕит болҕомтоҕутугар Павел Николаевич үлэлиэххэ наада. Вот Үтүө күнүнэн Макаров Саргылана диэммин. Маннык кыһалҕалаах кэллим диэн курдук да. Дьиэ туттарбытыгар уһаайбабытын собственноска көһөрөөрү гыммыппыт сөп. Аны саҥа сокуон киирэн кыайан көһөрбөтүбүт, кыайан көһөрбөппүт. Онтон сылтаан ипотека, мат капитал сатаан туһаммаппыт. Так как били ипотека уонна мат капитал условиятыгар уһаайбабыт собственность буолуохтаах. Туох ханна олорбут? Ото дьиэ дьиэбин туттахпына уһаайба собственностька буолар. Ото мин дьиэ туттаары гынарбар ипотека ылаары гынабын, мат капиталы туһанаары гынабын. Ото мин ону тутуу барарбар кыаҕым суох буоллаҕа дии. Ол иһин ипотека уонна мат капитал ылыахпын баҕарабын. Ону хайдах оччоҕуна мин ол кыайан тутта мат капитал туттарыммат буоллахпына кыайан дьиэ туттар кыаҕым суох. Аренда барбат диэбиттэрэ. Собственность буол сирин собственность буолуон наада диэн. Аны мин сирбин кыайан собственность оҥорбоппут да кыайан тутуу ыыппаппын. Маны чуолкай эппиэт баҕарабын истиэхпит. Так, ким Алексей Иннокентьевич бар да? Или Ефим Николаевич? Пожалуйста. Эппиэтти биэрин эрэ, иһиттигит ини? Так, ким баарый Кумиттан? Сөп. Так, ити вопроскаттан кырдьык консультация Вахал Николаевич, эһи бу олохтоохторгутугар кумилары кытта кэпсэтэн конкретный запрос ыытан быһаарыы ылыахха наада. Итинник ситуацияттан оттон биир выходтар бааллар. Ким эрэ холобура кыра баанньык туттан баран регистрациялыыр, регистрацията собственностька иһинэн ылар холобура. Или ханна эрэ ханнык эрэ туохтар эмиэ бааллар. А так ол олох чисто ыһайбата. Анан да күрүөтэ суох иһиннэ. Күрүөлэммит туохпутун атын недостройка диэн быйыл оҥороору гыммыппытын тоҕо недостройка оҥорбоккут дьиэҕитин конкретно бүтэрин өттөҕүнэ биирдэ диэбиттэрэ. Землестроитель маннаҕа землестроители кытта ону кэпсэппитим, аны эмне диэбитэ. Недостройка барбат диэбитэ. Умех холбонно да? Сөптөнне, кэптени Алексей Никитич Неустроев манна эһиэхэ таххан официальный тур биэриэҕэ эн заявлениеҕын баҕаста уруйан бу Баһылай Михайловичка туттар. Ити вопроска хатты. Эһиэхэ официальный тур хайыа оннотон хайдах выход туһунан сүбэлээн сүбэ биэриэн наада. Вопрос биэрдин. Пожалуйста. Күнүнэн. Мин манна вопрос биэрэргиним. Бу газ киирбэт нэһилиэнньэтигэр уокка субсидия баар дииллэр. Ол кырдьык да бэтэр сыһын информация дуо? Оннук пока суох. Сөп. Онто булан бу бөҕү уматыыга билигин тэрилтэ да тугар олбуорун иһигэр дэриэбинэҕэ ыаллар даҕаны уоттарын маннык бөхтөрүн туохтуур кыахтарын олох уматар. Онно булан бу хаҥа с 1 января хаҥа хокуон киирдэ дии. Итинэ хайдах өйдүөххэ сөбүй уонна итиннэ туох холобур Сыбаалкаҕа уматар эмиэ бобуллар диэн. Аха, баһыыба. Ити федеральный сокуон, ата билиҥҥитэ биһиэхэ быһааран олороллор во время пожара опасного сезона диэн. Эпти. Эдэргит. Оларда баһаар кутталлаах буолуо билигин дьаһаллар тахаллар диэн республика иһигэр ол ол кэмҥэ диэн. Онтон биһиги маннык өйдүүбүт бэйэбит өйбүтүнэн. Холобур, бу уматар эмиэ экологический өттүнэн били дьоҥҥо били арааһынай туомайар буолар дии. Ол иһин баҕар онон эмиэ боболлоро буолуо диэн. Отонон тоҕо Ити центральный регионнарга уонна ити ыаллыы ыһытар биһиэхэ даҕаны диэхэ, аха иһирдэ диэхэ. Наһаа элбэх баһаартар бараллар. Дачалартан, куороту оттааһынтан, ол иһин итинтэн сылтаан ити туох бобуу кэллэ ити. Бобуу баар. Только буоллаҕына итиннэ оговоркалаах во время опасного сезона диэн. Ну, вот это практически саас, сайын, күһүн барыта буолла диэн биир. О, өр дьиҥэр олох бобуллар диэн буолбатах ээ. Тарылагиин өртөөһүн баар. Только барыта охуол, балаһыанньа быһыытынан барыта нэһилиэк баһылыгар үктэриллэр ити. Барыта согласование. Биһиэхэ, конечно, ити тыаҕа куоттаҕына туга наһаа улахан. Страва эппиэтинэһэ. Ол иһин лучшаттан онтон страховкалар дьаһалталар, конечно, бааллар. Ол гынан баран республика үрдүнэн тобу билин кэтээн, кэпсэтэн көрдөххө, өттүүр улуустар аҕыйаах уохтар, нэһилиэктэр то есть. Уонна өссө биир вопрос, бу балыыһабыт сабыллыбыта дии. Хас мунньах аайы биһиги балыыһабыт сабыллыбыттан Эрдэ баар дуо, холобур, кэнники восстановист үрдүк үөрэхтээх педиатрдар иин үлэлээбиттэр. Если холобур, качество тупсуохтаах диир буоллаххытына, биһиэхэ манна үрдүк үөрэхтээх педиатр үлэлээбитэ, барыта биһиэнэ манна сытар врач үлэлиир уонна хантан билигин буоллаҕына итинтэн сабыдыала элбэх итиннэ маннык ырытан көрдөххө балыыһабытын саппыккытыгар туохха барытыгар биһи урук уруккаттан холобур бу дэриэбинэҕэ урук нэһилиэккэ этиэххэ сөп этэ бу Төхтүргэ туох суоҕуй диэн билим буолланы барыта суох хаатыр балыыһабытын хаалар. Сөбөссө. Мен депутаттарбытын бу сылга тыа хаһаайыстыбатыгар бөлүүсэйдэр чэпчэтиигэ диэҥҥэ эһиги бу Мэҥэ Хаҥалас депутаттара иккиэн утары куоластаабыт үһүгүт диэн бастаапка баран тарҕаммыта. Ону билээрэ, чуолкайым. Аха, Кайныбаш, дорообо уонна ыйытыгар баһыыба. Это созыв итинник биир боппуруоһу туруора табаарыстаахпыт, коллегалаахпыт, это бэһис алтыс созывка диэххэ Аммосов Петр Иванович бэһис созывка эмиэ Мэҥэ Хаҥалас депутаттара Александр Францович Романов уонна Юрий Петрович Баишев үүт харчытын тардылар диэн эмиэ таһааран турар Тандаар Туймаада хаһыакка сигэнэр, кини таһаарар. Билигин WhatsApp үйэтэ кэлэн алтыс созывкадан барыта WhatsApp-ка тахсан буолла, Туймаада хаһыакка эмиэ тахсыбыта. Ити буоллаҕына туох диэн это коммунистар, коммунистическай партия фракциялаах бэйэлэрэ сүбэлэһэллэр уонна этии киллэрэллэр. Инник киллэрбит вопростар элбэх. Ол гынан баран ити вопрос туохха киирбэт. Бюджет комитетин ааспат эпти. Бюджет комитети. Регламент регламент кэһии диэн ол ааспакка үүт хачтыыр этэ, билигин буоллаҕына бюджет комитетэ киллэрбиттэрэ. Онно ааспатаҕа уонна буоллаҕына сессияҕа буоллаҕына таблица отклоненных поправок диэн киирбитэ. Ону таблица принятых поправок диэҥҥэ регламент быһыытынан куоластыыбыт. Онтон таблица отклоненных поправок диэҥҥэ эмиэ отклонить, отклони гына буоллахпыт, ол иһин онно куоластыыбыт. Онон биһиги Юрий Петрович биһиги ити таблица отклоненных поправок сессия киирбитигэр онно куоластаабыппыт. Ол гынан баран заведомо эрдэ ити бюджетнай комитеты кыайан ааспатаҕа. Итинник вопрос наһаа элбэх олох. Ханнык биирдии депутаттар да киллэрэллэр, группа депутатов да киллэрэллэр, партиялар да киллэрэллэр, онон хороҕо обоснованная хоох, источнига хоох диэн туохтууллар буолла. Уонна правительство итиннэ туох отрицательное заключение регламент быһыытынан барыта тутуллар. Ону бюджетнай комитет ааспатах боппуруоһу холобура бюджет комитетин председателэ бу отклоненнай таблица киллэрбитин бигэргэтин диэн киллэрэллэр. Ол отклоненнай буолуу биһи хайаан да итини бигэргэтиэхтээхпит. Итинник уонна оттон дьиҥинэн туох быһыытынан этикет этика диэн батта. Регламеҥҥа этика бар, депутат депутаты комментарийдаабат диэн, депутат бэйэтэ куоластаабыта бэйэтэ эппиэттиир диэн. Ону биһиги хас биирдии депутат итинник һөпкө дуудары куоластаабытын, дьоммутун, коллегаларбытын барытын инник хоруоду ыһыктахпытыттан мээнэ хатаммата буолуо, үксэ олоҕо беспочвеннай буолар. Биһи бэйэбит решение ылынабыт, грамотнай. Үгүс боппуруостарбыт биһиэннэрэ ааһаллар, улахан капитальный боппуруостар. Онто итинник туох оҕус, мөккүөрдээх оҕус, онно источник оҕус боппуруостар ааспаттар. Ону барытыгар итинник хоруйан иһэртэ биһи эмиэ сэрэлээбиппит, конечно. Аммоһабыт, ол гымматтан мэһэнаабат көммөтө буолуо ити вопроска. Өптөөнү биир вопрос. Акушер уонна гинеколог биһиэхэ тоҕо суоҕуй диэн. Алексей Андреевич, истэҕин? Алексей Андреевич. Так, иһиллэр да уох туосына. Ким эбит саҥабына? Александр Иванович. Иһиллэр, иһиллэр. Ханна бааллар дьоннорбут? Куми ханна баарый? Балыыһа ханна баарый? Куми бар. Эппиэттээтин маныгы вопроска чө. Куми холбоох. Кумни микрофона билэбэ буолаахтыбыт чаакка эппиэт тылларын. Сөп, ити мааҕын хуругунан диэн эппиппит. Да, балыыһа перспектива аһыллыа дуо диэҥҥэ оттон Алексей Андреевич эппиэтэ биир этэ пока. Ити государственное полномочия доруобуйа харыстабыла онон бүгүн күҥҥэ позицията федеральнай нормативтарынан үлэлииллэр. Онон киһи ахсаана биллэр буоллаҕына балыыһа баар буолуон сөп. Ол эбэтэр нормативны ата тыһыынчаттан тахха балтараа икки тыһыынча буолар буоллахына буолуон сөп. Кураан эбэтэр аһары ардах Кураан эбэтэр аһары ардах дьыла ототтонугар субсидия көрүллэр дуо диэн. Кэмэнэ туох диэбиттэр Айылҕабыт ыарахаттары, айылҕа ыарахаттарын көрүстэхпитинэ, кураан буоллун эбэтэр ардахтаах сайын буоллун, туох эмэ көмө сүөһүгэ көмөлүө диэн аһылыгар. Биһи манна сылын ахсын холобура син биир итинник көмөлөрү эрдэттэн кыайан былааннабаппыт айылҕаҕа кытта биэрэринэн. Ол гынан айылҕабыт хатах турарынан, төһөнөн тоҕуппутунан, холобура сылга түгэр эбиэс биэрэбит, эбии эбиэбит өттүттэн бюджеттан көрөммүппэт да, эбэтэр комбикорм биэрэбит, эбэтэр сенаж атылыытыгар үбү хаччына көрөбүт, онон сыл дьыл хайдах ааһан иһэринэн көрөбүт. Онно бастатан туран син биир холобура кураанах куйаас сайын буоллаҕына син биир атын сиргэ баран оттуур мобильнай биригээдэлэр миэстэтигэр тэрийиэххэ наада. Уонна ол биригээдэлэр баран оттуулларыгар уонна ол от, от тиэллэн кэлэригэр государство онно көмөлөһөр. Оруйан туора турбат. Ол иһин оннук сайын буоллаҕына мобильнай биригээдэлэр күүскэ үлэлиэхтэрин наада. Эбэтэр кыах баар буолан манна миэстэтигэр резервнэй от оттооһунар эмиэ үлэлиэхтэрин сөп. Холобура биһи холобура өрүс эҥэрдэргэ от үчүгэй буоллаҕына алаас сирдэрбитигэр мөҕүл үүнээччитэ ол, ол иһин мантан атылаһыы өттүн ити өттүн хааччыйа хааччыйа төлүлүөхтэн сөп. Ону көрөн иһэбин. Сөп. Вопрос түмүктэннэ. Этии бар? Үтүө Николай Прокопьевич уонна бу бүгүҥҥү мунньах кыттааччылара. Мин Сокольникова Мария Константиновна диэммин. Таастаах түөлбэ начальнигынан 2018 сыллаахтан үлэлиибин. Онно туруорсар боппуруоһум бэйэм түөлбэбэттэн эмиэ бу Таастаах түөлбэҕэ отопление суох. Уопсайа биһи түөлбэбитигэр 105 киһи олорор. Төрдөн сэттэ ыал билиҥҥи туругунан бэйэбит отоплениеҕа холбонуо этибит диэн баҕаларын биллэрэн олороллор. Онно кэтэһэн төрдөн сэттэ ыал. Таастаах түөлбэҕэ. Онуттан биһиэхэ уопсайа 105 киһи олорор, ол иһигэр кырдьаҕастарбыт элбэхтэр, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорбут элбэхтэр, элбэх оҕолоох ийэлэр элбэхтэр, ыаллар элбэхтэр. Уонна ааспыт сыл 2020 сылга ахсынньы ыйга Ил Дархаҥҥа биһи Айсен Сергеевичка хоруйбуппут. Онтуйбут былаан эмиэ ис хоһооно эмиэ биллэрин курдук отопленияҕа холбонууга биһиэхэ баһаалыста көмөлөһүҥ диэммит ис хоһоонноох этэ. Ону өр буолбакка эппиэппит түргэн баайдык кэлбитэ, онно туох 2023 сыллаахха дылы Иэхэ бу Төхтүр бөһүөлэгэр отопление суох, былааҥҥа суох, ол оннугар жиженнай айылҕа гааһа кэлиэ диэбиттэрэ. Онно ол үөрэтиллэ сылдьар, ити вопрос барыта үөрэтиллэ сылдьар диэбиттэрэ, онно возможно диэбиттэрэ да. Ол возможно диэн биһи ол тылтан биһи бу сүрдээҕин диэн мунчаарда биһиги түөлбэбит. Онно эһиги Николай Прокопьевич ити туох дии санааххытый диэн вопрос онно бу кэнэҕэс бу түөлбэбитигэр отопление киирэригэр көмөлөһүө этигит кылгас кэм иһигэр диэн этиилээхпин оннуттан. Уоннаттан туохпут эмиэ уоппут остоолбулара бу Анна Матвеевна эппитин курдук эмиэ үрдээҕин диэн эргэрдилэр. Онно эмиэ баалыста туоххутун ураргыт буолар. Махтал буоллун. Сөп, баһыыба. Мария Николаевна да? Константиновна. Ити бу вопрос оттон өссө төгүл быһаарабын. Газ киирбэккэ турар нэһилиэктэригэр бу вопростар оттон тураллар. Даже газ киирбит нэһилиэктэргэ тураллар. Сорохтор газ киирбитэ гынан баран биһи центральное отопление холбонуохпут этэ диэччилэр эмиэ бааллар. Манна альтернатива оттон сорох нэһилиэктэргэ бу котельнай турар аттыларыгар. Ол гынан баран эмиэ холбоппокко турааччылар эмиэ бааллар. Манна биһиэхэ атыллара котельнайбыт соппот да. Саҥа котельнай тутуллуон наада, техусловия оҥоһуллуон наада, проектирование оҥоһуллуон наада. Онно барытыгар оттон эмиэ биир ким эрэ сүүрүөхтээх, көтүөхтээх. Ол иһин билигин ити вопроска Михаил Николаевич сүнньүгэр иһин Иннокентий Ударович ити вопроска оттон эмиэ үөһээ өттүгэр максимально үллэспитэ. Эмиэ хаҥа итини тутуутугар үллэһэннэр туттара, онон Трафалга Михаил Николаевич ити үлэни халгыаххын наада. Бу нэһилиэнньэ көрдөһүүтүн, онон биһи туора турбаппыт, утарыта үгүлээһиҥҥэ көмөлөһө көмөлөһөргө бэлэммит, үһүн биир хантан эрэ үбү көрдөөн булуохпутун наада. Эн холобура эмиэ бу онно нэһилиэнньэ бэйэтэ эмиэ туора туруохтаах, өссө да үлэтэбит. Эһиги бу иннэ олорор ыаллар бары бэлэм олоруохтааххыт. Турба атыылаһарга искитигэр система отопления тебе бэлэм буолуон наада. Трассаҕа сорох өттүгэр тиийбэт буолан эмиэ барсыахха наада. Биһи холобура сүрүннээн ити котел ылыытыгар иһин көмөлөһөбүт. Холобура котельнайга суох буоллаҕына. Холобура хаатылмаан кынныбыт чабайка гынан үллэстибит. Онон итинник ити боппуруоска бу эһиги олохтоох олохтоохут нөҥүө салгыы үлэни күүһүрдэр үлэлэһиэххит диэн эрэнэбин. Так, сүрүн вопростар киирдилэр. Төхтүрү таарыйар. Онон тыа хаһаайыстыбата туох вопростар бары атын вопрос өссө баар. Биһиэхэ буллана миэнэ холобура көрдөһүү, этии диэбит. Чэ бу улуус баһылыгын отчуота сылга биирдэ буолар нэһилиэк аайы барытыгар күүтүүлээх мунньах. Хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ кыһалҕалардаах, туруорсар боппуруостардаах, ол иһин бу мунньаҕы сүрдээҕин күүтэр, кэтэһэр. Уоннаттан бу Николай Прокопьевич туоҕа отчуота Эркээйи хаһыакка тахсыбыта. Ону биһиги бары тобу мунньахха кэлбит дьоннор бука буолуо, нэһилиэк тахсара бэрэ ааҕан билсэн олоробут. Уонна бүгүн өссө манна Николай Прокопьевич Прокопьевич бэйэтэ эппит, эппитин эмиэ бу иһиттибит. Конечно, улууска сүрдээх элбэх, сүрдээх элбэх үлэ барар. Тем более билиҥҥи бу кыһалҕалаах уустук кэмнэргэ онно даҕаны син үлэ син биир ыытылла турар. Бу маннык да кэлэн бу биһиэхэ эмиэ отчуот оҥорбуттара эмиэ сүрдээх үчүгэй. Дьон били сахалар этэргэ дылы утарыта көрсөн олорон эт кулгаахтарын истэн кэпсэппиттэрэ быдан туһалаах уонна тото кэпсэтиилээх, таһаарыылаах буолар. Мин буоллаҕына сүрдээх биһириибин ити ветхое жилье диэн программаны бу нэһилиэктэргэ наһаа элбэх ити программанан дьиэлэр бөҕө киирдилэр. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ити иһиттибит Майаҕа, Бэстээххэ сүрдээх элбэх ыаллар итинэн киирдилэр. Онтон биһиэхэ Төхтүргэ буоллаҕына эмиэ ветхое жилье диэн программанан бу дьэ түөрт дьиэ киирэн турар. Түөрт дьиэ. Ол дьиэ түөрт дьиэ киирдэҕинэ дьэ сопхуос кэмигэр тутуллубут ытык кырдьыбыт кырдьаҕас дьиэлэр туохтааннар ол программаҕа киирэннэр сүрбэ түөрт сылга дьэ биирдэ киириэҕэ диэн бу биһиэхэ этэллэр. Ити программаҕа киирсэр биһи маннык ыалларга. Ити түөрт дьиэ киирдэҕинэ ол аата итиннэ барыта сүрбэ квартира буолуохтаах. Оттон биллэн туран дьиэлэрбит сүрдээх туохтар били уот төттүнэ мөлтөхтөр эргэриннэр быйылгы кыһын курдук тымныы кыһыҥҥа сүрдээх эбиэ тымныйдыбыт акылааттарбыт игин туохтаатылар ити биллэр дьыала. Ону биһи көрдөһүүбүт диэн сүбэ түөрт сылы кэтэспэккэ Николай Прокопьевич хайдах эмэ эрдэ бу программа үлэҕэ киирэригэр онно эһиги биһиэхэ көмөлөһөргүт уонна үлэлэһэргит буоллар бэртээхэй улахан дьыала буолуо этэ диэн мин этиим итинник. Баһыыба, Капитан Ивановна, татык сөпкө этэҕит, тоҕо диэтэр ити вопроска биһиги айах икки неделя ааста үс неделя ааста бу именно бу программаны көрөр салайааччылар кэлээһитибиттэр уонна федеральный федеральный салайааччылар олору кытта көрсөн биһи объектарбытын көрдөрбүппүт. Улаатта диэххэ, тоҕо диэтэргин дьиэттэн хаачыстыбалаах бириэмэтигэр киирэн иһэр диэн, оннуттан биһи вперед итиэһэнэргэ курдук иннигэр барыахпытын баҕарабыт диэн эмиэ бэйэбит санаабытын эппиппит. Сыалам 31 нэһилиэккэ барытыгар почти маннык былаан баар бу нэһилиэктэргэ. Билигин бу хаамай элбэх дьиэлэрдээх ити Майа Бэстээх эҥэр дьиэлэр тутулла тураллар. Итилэргэ өссө эмиэ халкы баран иһиэхтээх. Дьэ билигин бу 63 тыһыынча квадратный метр ити алдьархайдаах улахан объем. Бу улахан куораттартан биһиги иккис иһэбит почти. Тыа сирдэрин улуустарына барылардаһан улахан объемнаах объем биһи. Онон тобу тохтуур киэнигэр этэр буоллахха бу бу Баһылай Николаевич этэринэн билигин аукцион сирин тутуллуохтаах сиригэр тех условиялаах туохтаах оттон котельняттан чугас сиргэ тутуллуон наада, оттон сирэ быһаарыллыан наада. Билигин сиригэр аукционнар буола тураллар, атын нэһилиэктэргэ эмиэ былырыын да буолуталаабыттара. Онон бу биир баар суох туоххут диэн, тоҕо диэтэргин бу үчүгэй проект буолар, тутааччылар манна бары интэриэстээхтэр, тутар тэрилтэлэр, ол эбэтэр мантан кинилэр эмиэ дьоннорун үлэһиттэрин үлэтэр уонна дохуот ылар туохтаахтар, сыаллаахтар буолар дии. Уонна самое главное кырдьык хаачыстыбалаахтык уонна түргэнник үчүгэйдик оҥоруохтаахтар диэн. Ол иһин маннаттан интэриэс баар, онон конкурска кыттыахтара тэрилтэлэр кэтэһэ иһинэ буолуохтаахтар. Бу аҕыйах нэһилиэктэргэ кыттыбыттар, холобура Россумуда, Хаптаҕай курдук нэһилиэктэргэ аукциоҥҥа ол сирин учаастагын 5-6 миллион ылбыттара. Ол ол үп-харчы барыта нэһилиэк бүддьүөтэ киириэхтээх. Холобура, эһиэхэ баҕар вдруг наһаа дукка да буолбатарыттан үс, түөрт, даже 2 миллиоҥҥа тиийэ даҕаны таһаардахтарына баһаам харчы буолла. Уонна самое главное, ол үбэ харчыны сразу ирдээн түһэттэриэхтээхтик. Ол бу араас сымыйа графиктар оҥоро киллэриэхтэрин сөп. Уһатан кэҥэтэн, маннык диэн билигин ол хаптаҕайга оннук кыайан бараннар ити уһатан кэҥэтэн сразу төлөөбөккөлөр. Онон ити вопрос эмиэ сүбэлэһэн оҥоруохпутун наада. Уонна кыайбыт тэрилтэни кытта уже конкретно сразу проегын оҥотторорго, проега хайдах буоларыгар, бу тас фасада хайдах буоларыгар, дьүһүнүгэр тиийэ барытыгар үллэһиэххэ наада. Чтобы бу бөһүөлэккэ үчүгэй кыраһыабай көстүүлээх, качестволаах дьиэ баар буоларын курдук гына. Онон ити уочараты уһатыыга үлэ барар сыаламмыт. Онон ол гынан баран ити төһөнөн түргэнник хамсанабыт, бэйэбититтэн эмиэ тутулуктаах. Аукционнары оҥоруохпутун наада, проекттарын оҥотторуохпутун наада. Ол проект экспертизаны ааһыан наада. Ол аайы барытыгар ол тутуохтаах тэрилтэ бэйэтэ харчы төлүөхтээх, төлүөх. Онон балаһыанньата инник диэн быһааран биэрэбин. Все, спасибо, пожалуйста. Үтүө күнүнэн мунньах кыттыылаахтара. Кулууп директора Степанов Тим былырыын улуус маннык мунньах кулууп туһунан вопрос туруорбатах этэ. Ол гынан баран биһиги нэһилиэк 2017 ылаахтан ыла кулуба оҕолоро. Бу 2020 ыллааха ааспыт сыллааха биһи кулууппутун угар 1 287 суумалаах үптээх үлэни ыыттыбыт. Ол эбэтэр 660 тыһыынча аҥардас кулууп көтүрүүтүгэр барда уонна изыскательный үлэлэригэр 430 уонна обследование земельного участка диэн 191 тыһыынчалаах үлэлэри төлөөммүт үлэлэри ыыттардыбыт. Биһи буоллаҕына бу 2020 сыллаахха уонна уопсайа суумалаах 1 800 000 суумалаах проект кэпсэттибит. Бу үлэни ООО «Проектная мастерская Архиграф» салайааччы Нестеров Вячеслав Михайлович договордаһан үлэлэһэ дьон. Уонна олаҕына киниэхэ бу 25 сыл түмүгүнэ алта сүүтөлөөтүбүт. Уонна бу 2025 сылга 1 200 000 төлүөхтээхпит. Бу проект оҥороччуларга. Уон осай киилер эппит үлэлэр изысканиялар бартын толордубут. Биир вопроспут кэлэн иннен хаалла биһиги архитектурнай изыскание оҥорорбутугар. Олор бу була 200-тэн тахса суммаҕа тахсан оҥорон биэриэхпитин сөп. Эмиэ чааһынай тэрилтэлэр, атаак көрдөбүллэр сирин уотун барытын көрдүү үлэлэрин барытын оҥоттордубут. Ону үчүгэйдик этэҥҥэ өссө үлэһэн бардахпытына бу кэлэр сыл, бу үүммүт сыл ортотугар биир проекпытын бэлэмнээн уонна көмүскээн биэриэхтээхпит уже. проектпытын үлэлэргэ киирэргэ бэлэм оҥоруохтаахпыт. Ону кыракый биһи маннык ыйытыылаахпыт. Улаханнык бу культура проекттарыгар или федеральнай туохтарга оччо чугаһаппаттар. Үтүө дьыалаҕа диэки хайыннар хатыллар. Ити ол онно биһи улууспут тугу көмөлөһүөтэ уонна истэн уонна аҕыйах сыллааҕы правительство мунньаҕар эмиэ маннык этиилэр киирбиттэрэ. Тыа хаһаайыстыбатын иһинэн эмиэ тыа сирин сайыннарыыга, тыа кулууптарын тутууга эмиэ үлэлэр бараллар диэн. Онон Михаил Андрей Михайлович эн диэки киирэ тахса сылдьыахпыт. Онон эмиэ күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Эп онон Николай Прокопьевичтан ити биһиги 19 сыллаахха реконструкция диэнэ киирбиппит бу Мэҥэ Хаҥалас онто уже сылбыт аастаҕа дии. Ону 25 киһи биһигини Мэҥэ Хаҥалас сайдыытыгар эһи бааргыт диэн этэ. Ол билигин хайа барылыаланньаан тиийэн турар диэн ыйытыахпытын баҕарабыт. Аха, 23 сылга диэн. Хатта бу үлэлэр барыта оҥоһулуннулар, үлэ так баран иһэр. Сен баһыыба. Ити вопрос, биллэр вопрос, ити кулууптары тутуу вопроһа биһи районнар биир ити улахан культура диэтин тутан киллэрдибит. Билигин Бэстээх кулуубугар федеральнай программа киирбиппитин истибиккит буолуохтаах. Эһиил Бэстээх кулууба проега оҥоһуллан быйыл экспертизата бүтүөхтээх. Москваҕа оҥоһуллайдар. Ол бүттэҕинэ тутуута эһиил саҕаланыахтаах диэн Бэстээххэ. Так, ону тэҥэ бу нэһилиэк кулууптарыгар ити Өлөчөйгө манна эһиэхэ онтон да атын нэһилиэктэргэ эмиэ былааҥҥа бааллар. Только ити иһин биир өттө биһи булчуттар курдук көрдүүбүт, ханан ханнык хайысханан туттарыахпытын наада. Ити бастатан ити проект, проект бүтүөн наада вот да. Проект бүтэн экспертизаны ааһын наада. Уонна тот стоимость именно бу дьиэ стоимоһа, объект стоимоһа көстүөн наада. Бачча хуммалаах диэн. Ол холобура бачча хуммалаах объемҥа хуммата таҕыстаҕына ханнык программа батара, баппата диэн эмиэ быһаарыллар. Холобура үтүө дьыалаҕа эмиэ градация баар, бачча хуммалаах буолуон сөп диэн. Улуус хаһан баар үтүө дьыалаҕа утарыта үбүлээһиҥҥэ постоянно биһи көмөлөһөн кэллибит нэһилиэктэрбитигэр. Бу да ыскар көмөлөһүөхпүт. Ол гынан баран ити үтүө дьыала хамсааһын программата эппиппит мааҕын манна эппиппит туһуохта өйдөөтүм. Үтүө дьыала быйылгы сууммата арыый кыра, ытык кыра. Ол иһин быйыл бу ситэриллиэхтээх объектарга үбү көрбүттэрэ. Ол аата республикаттан бу оҥоһуллан баран бүтээри турар гынан баран хаччылар өптөрө тиийбэтэх объектарга көрбүттэрэ. Онон эһиил биһи эрэнэбит үтүө дьыалаҕа сөптөөх үбүлээһин көстүү диэн онно туруорсуохха наада күүскэ аһаҕас эбиилэргэ кыттыахытын наада. Бу тыа сирин дьоно эргэтэ бу маннык вопростарга туруорсабыт, бу үтүө дьыала хамсааһын үбэ эбиллиэн наада диэн эмиэ бэйэҕит санаатын этиэххитин наада, депутаттар эмиэ суруйан туруорсуоххутун наада, ититэр ситимҥэ холбонуу боппуруоһун эмиэ сөргүтүөххэ наада диэн туруорсуохха наада. Аҥардастыы бу биһи оройуон салалтата дуу, депутаттар дуу туруорсарбыт ити туох диэххэ күүһэ арыый кыра буолуон сөп. Хаамай бу нэһилиэнньэ өттүттэн этии уонна туруорсуу наада. Онно Баһылай Николаевич эһи бэйэҕит өттүттэн эмиэ организуйдаан баһаалыста. Ити вопростарга этэбин ити уот ситимин ити саҥардыы вопростара күүһүрүөн наада улууска в целом ити центральный былааннары өтүрдүөн наада диэн. Бу ититэр ситимҥэ холбонуу уонна ити социальнай объектарга холобура кулууп тутуута. Былырыын хэттэ үс тыһыынчаны биһи оройуоттан эрдэ договоренность быһыытынан кэпсэтиибитинэн сыл бүтүүтэ биэрбиппит да сыл бүтүүтэ манна нэһилиэк бюджетигэр ыыппыппыт. Ол эмиэ оттон эбии ол проект оҥоһуутугар ыытыллыбыт буолуохтаах. Онон кулууп тутуута итинник проект быһаарабын. Онтон ити КРСТ диэн комплексное развитие сельских территорий диэн эмиэ федеральная программа бар. Онно эмиэ хас да проекка не сылдьыбыт, киирсэ сылдьыбыт, ону то объема аҕыйах диэн ааттаан, оттон вероятность именно онно киирэн ылар вероятность арый бырыһыана кыра. Холобура биһи халгы детсад, Павловскай детсадын онно киирсэ сылдьыбыт, Бирэйдээххэ хаҥа детсадка эмиэ киирсэ сылдьыбыт, итинник объектарбыт эмиэ бааллар. Онон бу кулууп киэн эмиэ ити туох эмиэ сөп түбэһиэн сөп. Онон главное түргэнник экспертизаны ааһыахпытын наада уонна таалгы ити программаны билиэхпитин наада. Программа анньарбытыгар эбэһэ гына проект баар буолуохтаах уонна экспертизалаах буолуохтаах. Оччо биитэ программа киирэр. А так ситэтэ оҕо киллэрэн да диэн бесполезно. Павел Данилович, пожалуйста. Басталла Василий Николаевич, бүгүн манна мустубут Дьархат нэһилиэгин актива, тэрилтэ салайааччылара, депутаттара. Бүгүн оттон бу көрсүһүүгэ үрдээх ити күүстээх оннотон күн бүгүҥҥү күҥҥэ сытыы вопросы турдулар диэтиэххэ наада. Билигин биһиги ким Николай Прокопьевичтаах этэн аһардылар, уопсайа билигин ханнык даҕаны таһымҥа ырыттарбыт биһиги көрдүүр үппүт-аспыт барыта федеральнай бюджеттэн кэлэрин бары бэркэ диэн билэн олоробут. Манна бюджет үлэһиттэрэ эмиэ бааргыт. Билигин нэһилиэк бюджета диэттигит 4 миллион кэриҥэ кыччаата диэн биһиги модельное финансирование киирэн олоробут. Билигин оройуон бюджета эмиэ холобурун бэйэтэ туспа тутуу ыытар эбэтэр саҥа объектары киллэрэр туохпут кыахпыт суох диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин биһиги үбү-аһы уонна саҥаттан саҥа тутуулары оҥорорго хас биирдии хайысхаҕа оскуола буоллун, культура буоллун, детсадтар буоллун, суол буоллун, тыа хаһаайыстыбатын боппуруостара буоллун барытын федеральнай проектарга уонна федеральнай программаларга тиийэн иҥнэбит. Билигин этилиннэ ити КРСТ диэн программа. Ону тэҥэ бу тыа хаһаайыстыбатын федеральнай программатыгар эмиэ саҥа тутуулары ыытарга ити культура өттүнэн эмиэ анньыахха сөп диэн. Күн бүгүн өттө барыта проекка тиийэн проектарбытын биһиги анньарбытыгар бэлэм проегы аҕалын диэн вопрос турааччы. Аны экспертизалаах буолуон наада, онон ити өттүгэр өссө үлэни-хамнаһы күүһүрдүөххэ наада диэн этиэхпин баҕарабын. Мин бүгүн бу Единая Россия политическай партия Мэҥэ Хаҥалас улууһугар салайааччыта буолан туран өссө төгүл санатыахпын баҕарабын. Биһиги бу сылга 2021 сылга үктэнэн бараммыт сүрдээх элбэх уонна улахан уонна сүрдээх серьезный хамсаныыларга, общественно-политическай хамсаныыларга кыттыыны ылыахтаахпыт. Ол курдук балаҕан ыйыгар биһиги Государственнай Думаҕа партийнай спиэһэгинэн уонна одномандатынан депутаттары талыахпыт. Ону тэҥэ бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар нэһилиэнньэ ааҕыытыгар, ол эбэтэр переписка кыттыыны ылыахтаахпыт. Нэһилиэк бюджета уонна улуус бюджета холобурун бүгүҥҥү күҥҥэ биирдии подушевой финансированиенан ааҕыллар буоллаҕына, эһиги оҕотуттан аҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ нэһилиэккэ прописката суох олорор дьон баар буоллаҕына, олору пропискалыыр үлэ билиҥҥэттэн, былырыыҥҥаттан даже үлэ-хамнас барыахтаах этэ. Ону эмиэ сааһылыахха наада диэн этиэхпин баҕарабын. Аҕыйах хонуктааҕыта тобу Единая Россия өттүгэр эттэххэ, биһиги национальнай проектарга уонна федеральнай партийнай проектарга киирсэ сатыыбыт. Киирсэбит Мэҥэ Хаҥалас улууһугар культура эйгэтигэр билигин этиэхпин баҕарабын, холобур, 2017 сылтан бу 2020 сыл бүтэһигэр дылы 25 мөлүйүөн суумалаах кэриҥэ материальнай-техническэй база хаҥатыытыгар уонна өрөмүөн үлэтигэр үп ылан олоробут. Мэҥэ Хаҥалас улууһа күн бүгүн буоллаҕына бу Единая Россия партияттан эмиэ үрдээчүгэ олун кэллэ. Ол курдук Бүтэйдээх клубугар 821 тыһыынчалаах аппаратура, ол эбэтэр материально-техническэй база хаҥатыытыгар грант ылан олоробут. Итинник салгыы баран үлэлээн иһиэхтээхпит. Аҕыйах хонуктааҕыта школьный автобус диэн бу эмиэ Единая Россия партия проега школьный автобус диэн проегынан улууспутугар үөрэх тэрилтэлэригэр түөрт автобуһу аҕаллыбыт. Ити 2017 сылтан сүүрбэттэн тахса автобус биһиги улууспутугар үөрэх тэрилтэлэригэр кэлэн түҥэтиллэн, «Газель» уонна «ПАЗ» автобустар билигин биһиги оҕолорбутун таһа, тиэйэ араас конкурстарга, кэнсиэртэргэ, мероприятиеларга, күрэхтэһиилэргэ таһа ыыталлар. Мин тоҕо итини хос-хос этэбиний диэ, тоҕо этэргин бу биһиги араас таһымҥа вопрос туруорсуллар, маары бюджеттан аҕалаабытым, федеральнай бюджекка боппуруоһу туруорбутугар оройуон салалтата, республика салалтата киирэригэр вопрос туруорсарга биһиги сирэй-харах кытарыыта суох, кыбыстыыта суох чиҥник уонна олохтоохтук көрдүөхтээхпит, туруорсуохтаахпыт диэн ол туруорсарга буоллаҕына биллэн турар эһиги нэһилиэнньэ, улуус олохтоохторо, нэһилиэк олохтоохторо диэн биһиэхэ күүс-көмө буолуоххутун наада диэн өссө төгүл этиэхпин баҕарабын. Ааспыкка Төхтүр Конституцияҕа 66 сыл 37 дэһээтэй бырыһыан эбэтэр кыттыы баар этэ. Онтон сөбүлээбин диэни 53 бырыһыан, 82 дэһээтэ, онтон утарабын диэн 4,5 сыл 73 дэһээтэ. Араа бара дии. Бэйэбэтигэр олох ыраах буолбатах, олох чугас сылдьар полярностар курдук. Билигин биһиги оттон бу маннык ылан көрдөххө, пандемия бириэмэтигэр дьоммутун кытта кэпсэппэтэхпит, дьону кытта сэһэргэспэтэхпит, ити биир уопсай тема киирбэтэхпит ити улаханнык охсуон сөп. Иккиһинэн буоллаҕына, бу WhatsApp эйгэтинэн барар араас дьон өйүн санаатын көрүүтүн уларытар пропаганда үлэтэ күүскэ үлэлээбит буолуон сөп. Үсүһүнэн, та этэргэ дылы, били ити өссө төгүл хатылаатахха, ити пандемия улахан оруолу оонньуон сөп. Ону билигин биһиги бу 2021 сылга ыытыллар, балаҕан ыйыгар ыытыллыахтаах быыбарга билиҥҥэттэн бэлэмнэнэн, манна актив кэлэн олоробут, нэһилиэнньэ инстаграмынан активно позициялаах дьон көрө олороллор. Дьону кытта кэпсэтии үлэтин, өйдөтүү үлэтин бу биһиги бу быыбарга кыттаммыт нэһилиэкпитигэр уонна улууспутугар олохтоохтук көмөлөһөбүт диэн дьиҥнээх патриотическай өйү-санааны үөскэтэбит, ону уһугуннарабыт, ыччаттарбытын түмэбит диэн вопроска дьоҥҥо эргэҕэ өйдөтүү үлэтин ыытыахха наада диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги бары даҕаны утары куоластаатахпытына, Россия таһымыгар эптиэ 0,006 сотай куолаһы ылабыт. Ол ханна даҕаны били этэргэ дылы капля в море. Онон биһиги ити улахан бэйэбит амбициябытын көрдөрөн, сиэппитигэр уктан туран, били хотурукпутун туттан, итиннэ улахан нэһилиэкпитигэр даҕаны, улууспутугар даҕаны, уулуссабытыгар даҕаны ол уоппут остоолбут уларыйарыгар даҕаны туох даҕаны үчүгэй оҥорбоппут, түөлбэбитигэр даҕаны. Онон ситим уопсай өй-санаа бу нэһилиэк туһугар, патриотическай өй-санаа тахсыытыгар биһиги Төхтүрбүт, биһиги Дьаҥхаадыбыт, биһи Мэҥэ Хаҥаласпыт диэн үлэ-хамнас барыан наада. Дьоҥҥо өйдөтүү үлэ бардаҕына, биллэн турар, итиннэ биһиги ити өссө төгүл хатылыыбын, туруорсар боппуруостарбытыгар эһиги улахан күүс-көмө буолуоххут этэ диэн. Нэһилиэк хайдарын, нэһилиэк харсыҥҥытын, нэһилиэк инникитин, нэһилиэк олохтоохторо эһиги эрэ оҥорор кыахтааххыт. Ону өссө төгүл бука баһаалыста толкуйдаан, ыраҥалатан көрүн уонна бу буолаары турар улахан тэрээһиннэргэ дьэ активнайдык кыттаммыт өссө элбэх киһини хабар сыалтан үлэлэһиэн-хамсыһан диэн бу активы ыҥырыахпын баҕарабын. Бүгүн көрөргө курдук мин мааската суохтурабын. Гам ковид вакцина тугун Спутник 5 икки этабын ыллым. Бастакы этабын тохсунньу 12 күнүгэр ылбытым, иккис этабын бэҕэһээ ыллым. Улахан туох били температура тахсыыта, ыадьыы игин диэн суох. Ону буолла этиэххэ наада, бу араас тугу тарҕаталлар эптиэ. Туохха даҕаны, ютубка даҕаны көрөргүт буолуо, ватсапка даҕаны ааҕаргыт буолуо холобур. Вакцина уганнар чип угаллар, хайыыллар, эһигини барытын көрө олорор диэннэр. Уйбааны Марияны чиптааннар тугу туһаналлар эбитэ буоллар. Онно улахан туох даҕаны били туох суох. Биһиги холобур билигин бу вакциналанан бараммыт 2 сыл, 2,5 сыл спокойно сылдьаҕыт диэтилэр. Вот уонна ханнык баҕарар куоракка даҕаны передвижение холобурун улахан мэһэй суох буолар. Биһиги бары вакциналаннахпытына эрэ вопрос арый сытыырхайан сымныаҕа, сытыырхайбыта, онон итиннэ эмиэ сөптөөхтүк өйдөөн бу вакцина туһалааҕын эмиэ дьоҥҥо-сэргэ сөпкө тиэрдиэххэ наада. Уасыллаах Дьаҥхаан нэһилиэгин олохтоохторо, бу эппиппин бука баһаалыста хаста даҕаны эргитэн көрөҥҥүт, быыбардар чугаһаан истэхтэрин аайы толкуйдаан иһин, дириҥэтэн иһин, элбэх киһини бэйэҕит өйгүтүгэр санааҕытыгар, долгуҥҥутугар киллэрэн, элбэхтэ кэпсэтэн, бу партия туһунан ырытан, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн, ити кэпсээн таах хаалларан кэбиспэккэ, тыалга быраҕан кэбиспэккэ кэҥэтэн иһин диэмин баҕа санаабын тиэрдэбин. Ыалдьыман, доруобай буолун, харыстанын уонна дьоно-сэргэни харыстаан диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Баһыыбаларын. Павел Иванович, баһыыба. Түмүктүүбүт мунньаҕы. Оттон баһаалыста. Таххан этин, баһаалыста. Бу урукку курдук отчуоту сыаналааһын баар дуу? Суох, суох. Суох эбит да. Сөп, онтон буоллаҕына бу биһиги оттон бу нэһилиэнньэ бу мин бэйэм санаам оттон бу үһүс сылын Николай Прокопьевич бу бэйэтинэн кэлэн отчуоттуура сүрдээх хайҕаллаах уонна бу маннык форматынан барара бу нэһилиэнньэҕэ олох таһымнаах эбит диэн этэбин уонна буоллаҕына бу биһиги депутаттарбыт биһиги бу кыран бөһүөлэк иин диэн туохтаабакка маннык кэлэннэр кытталлара сүрдээх хайҕаллаах. Уонна буоллаҕына онон даҕатан мин манна ыйытыахпын баҕарабын этиэхпин баҕарабын бу биһиги туох Госдумаҕа холобур бу боппуруос көрүллүөхтээх сотору искусство оскуолаларын туһунан Путин этиитинэн бу улахан билигин Россияҕа үөрэх эрэ буолбакка воспитаниеҕа эмиэ улахан поддержка биэрэн олороллор. Онон мин ыйытыахпын баҕарабын бу эһиги өттүгүтүттэн холобур маннык депутаттар өттүлэриттэн бу кыракый бөһүөлэктэргэ государственнай ити Россия тугунан туохха хапсыбат дьоннорго холобур хас нормативка биһиги урук-уруккаттан 70 сыллартан 60 сыллартан бу кыракый бөһүөлэктэргэ биһиги салайааччыларбыт үөһэ республикаҕа сүрдээх таһымнаах салайааччылар олорбуттарыттан манна олох музыкальнай школалар тэллэй курдук үүммүттэрэ. Ол онтуойбут буолана бу биһиги норуоппут сайдыытыгар. Маннык көрдөххө буоллаҕына оттон туох буолуо эт? Бу ырыаҥ күү дииллэр. Мин уруккаттан истэбин. Мэҥэ Хаҥалас онноор улахан таһымнаах мунньахтарга кытта истэн. Мэҥэ Хаҥалас ырыаны үҥкүүнү өрө тутар диэн. Онтон оруобуна ол күһүнүгэр истибитим, Мэҥэ Хаҥалас Хаҥаластан саамай үрдүк үөрэххэ киирбит саамай элбэх бырыһыаны ылбыта. Ол аата бу биһиги уонна бу Майаҕа туох медалистар, оскуола медалистара чисто 100% бары музыкальнай школа үөрэммит оҕолор. Онон булан этиэхпин баҕарабын бу туох Киһи долгуйар даҕаны бу кыракый дэриэбинэлэргэ бу музыкальнайдар филиал буолуохтаахтар иһин дииллэригэр мин сөпсөспөппүн. Бу өр үлэлээбит киһи быһыытынан уонна кэтээн да көрөрбүнэн оҕолор хайдах курдук таһымнаах туохха тахсалларын бу кинилэр эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн барытынан сайдаллар, билии өттүнэн. Ол иһин буоллаҕына кинилэр ханнык баҕарар уровеньҥа таһымнаахтык үлэлиир кыахтаахтар. Ол иһин буолан бу депутаттарбыт үрдүкү уровеньҥа маннык туохтары кыракый школалары көмүскээн ылбыттарын курдук кинилэр бу музыкальнай школалар филиал буолбаттарыгар үлэлэһиэ этилэр диэммин этиэхпин баҕарабын. Сөп уонна буоллаҕына оттон бу биһиги бүгүн отчуокка иһиттэхпинэ холобур бу мээ бу төхтүртэн туох тутуу гин буолбутугар ол бу арааһынай туох эрэ хаҥа оҥоһулуутугар төхтүр иһиллибэтэ. Олоччу туохпут да суох курдук эбдэ ол. Лааҕыр тутулунна диэн эттим. Ээ лааҕыр тутулунна ол өр буолла күүппүппүт ону. Өр буолла. Онон буоллаҕына оттон итиннэ холобур мин сүрдээх патриот киһибин. Мээ Хаҥалас туһунан куһаҕан тугу хаһан даҕаны олох тириим таһынан киирэр. Онон буоллаҕына бу мин постоянно аны Мэҥэ Хаҥаласка патриоппун, Төхтүрбэр патриоппун, ол иһин буолабын Төхтүрдэр биһиги эмиэ ити тутуубут игин сүрдээх активнайдык барара буоллар диэн баҕарыам этэ. Бу бэйэбит салайааччыларбытыгар. Кин биллэн туран ити Николай Прокопьевич эппитин курдук бу кинилэртэн эрэ тутулуга суох, бу бэйэбит олохтоох дьонтон тутулуктаах. Ону бары биһиги кырдьа олохтоохтор өйдүөхтээхпит. Уонна бу кэлэн көрсүбүккүтүгэр махтал уонна сүрдээх информацияны иһиттибит. Уонна бу депутаттар бааллара эмиэ биһиэхэ суолталаах. Онон Баһыыба, Елена Павловна, Андрей Лукич, баһылыста тыа хаһаайыстыбатын Ньаххаатын нэһилиэгин аамай дьоһун представителэ. Дьиэбинэн, Петрович, уонна бу мунньах кыттаалаахтара. Ну, буоллаҕына ди иллэрээ сыллааҕы курдук били ветеринарнай услугаҕа туох киирэр эбитэ буоллар диэммин баҕа санаалаахпын. Онно били субсидия курдук оройуонтан били көрөн киллэрэн биэрбиккит Ол дьиҥин үчүгэй Онно олортон үүппүт сыаната үрдээбитэ биһиэхэптэн эмиэ үчүгэй туох буолар, стимул буолар. Онно онно даҕатан эттэххэ ол ветеринардары этэрин диэн кинилэр буоллаҕына тарифтара икки бүк почти үрдээн таҕыста. Онон пекилоны былырыын холобура Икки тэрилтэбинэн мөлүйүөн аҥаарын төлүүр буоллахпа, быйыл почти мөлүйүөн курдук төлүүр буолабыт. Онон ити ветеринарнай услугабытын субсидиялыыр наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онон оттон онно хаамыы улахан боппуруос ити биһиэхэ. Андрей Ильич, Эти вопросы хорошо. Миэхэ баҕа санаам диэн маннык. Билигин оттон балаһыанньа ыараан эрэр диэн буолар. Ити манна да эттэхэ, Юрий Петрович да этиитигэр диэтэ. Ону мантан инньэ аһыыр сиир даҕаны диэбиккэ дылы. Ону алдьархай элбэх. Мин билэрбинэн биһи улууска тэлгэһэҕэ киирэн сайыҥҥы бода-бода тутулунна. Ону билигин кэм кэллэ быһыылаах. Олохтоохтортон, дьонтон тэлгэһэлиэ бу киирбит дьонуттан модификация наада. Бу ууну кэлбитин ол суунарга, тараанарга да туттубакка, сайыҥҥы өттүгэр оҕуруот ыһыналларын курдук гына тибилиисэ туох ыһынан кэнсиэрбэлэнэллэрин хортуоска ыһынан хаһааналларын курдук гына аны кыһын аччыктаабат оҕолорун аһаталларын курдук гына боппуруоһу бу депутаттар даҕаны, улуус депутаттара даҕаны, нэһилиэк депутаттара дьонтон нэһилиэнньэттэн туруорсуохха наада. Наар көрдүү олорор диэн оттон сөбүн көрдөөтүбүт билигин суунаба тараана барыбытыгар тэлгэһэтэ уу кэллэ. Ону итиннэ уонна кинилэргэ көмө оҥорон, холобура, ыаллар сиэмэ тиийиэ уоҕа, ону хортуоска ыһыахтарыгар, онно дьэ түргэнник ситэр районированнай эрдэ хортуоска сиэмэтин булан аҕалан дьоҥҥо түҥэтэн биэриэххэ. Уонна эдэр ыаллар, холобура, сүбэлэниэхтэрин, астаныахтарын, сылгы ииттэхтэрин баҕарар буоллахха, кинилэргэ утары хардыылаан, кинилэргэ сүөһү ииттэллэригэр көмө оҥоруохха. Биһи нэһилиэккэ холобура ити билигин улахан баазалаахпыт Өндөрөн Лукич хаһаайыстыбата. Олор киниттэн эрдэ били борооскуларын ньирэйдэрин атыылаһан ылан эдэр ыалларга биэрэн чэпчэки ыанаҕа субсидиялаан хайаан сүөһү ииттэллэригэр услуга оҥорон биэриэххэ наада. Оччоҕуна дьон туохха дьиэ экономикатыттан туруктаах буолуо буолла дии. Олох үөрүүр түгэнигэр. Уонна иккис этиим диэн, мин туох били националист буолбатахпын Туохха биир тугу өбүлээбэт боппуруостаахпын. Биһи аллара бэстээх бөһүөлэгэ улуус отто киин бөһүөлэгэ. Элбэх айан суола аһар, элбэх киһи, элбэх омук кэлэн барар. Ону биһиэнэ хайдах тиийэн хаһан эмэ ый баҕарда пенсия ыла тиийэн. Ол тиийэн көрдөххүнэ биир да маҕаһыын таһыгар биир да туохтаах сахалыы сурук бичик олох. Ити бөһүөлэги билигин тутуллуу буола бара турар. Онно сахалыы арына туох көстүүлээх гына бу Саха улууһун биир республика улахан улууһун ким бөһүөлэгэ буолара. Кэлбит поеһынан да кэлбит омук, ити машинанан да аанар омук. Кэллэ даҕаны саха ириэ кэллим диир гына оҥоруоххана. Ол сахалыы маҕаһыын айаҕыратта сахалыы суругу бу бүгүн холобура бу сарсыарда тоҕуста үлэлиир киэһэ алтаҕа аһыллар диэн борустуой буолла. Сахалыы уругу бичигэ элбэҕи туруоруха. Ну көтөҕө туора омук сириэр тиийбикут. Маҕаһыыннар тастара барыта омук туга уруга ньууччалыы урук. Онно бу хомойор соһуйан баа бу. Биһи почта бүтэ тиийдэ. Почта яҕар маннык биитэ саха хуа ньуучча хуа атын омук. Бара халабыт почта режима ньууччалыы уруктан. Почта России диэн урук баар режима ачча биир да саха буква хоҕор. Итини баҕас олох туруоран модьуон да туран киллире ханаада. Оттон саха тыла конституционно конституция киирбит. Онно сөбүлэҕитигэ ситиһиини баҕарабын. Сөп баһыба Никита Павлович. Это сөпкө даҕат кырдьык. Оттон арааска барытыгар балыйаллар биһитинэ сөптө. Эмиэ бу ойуу хааллартатын истэргит буолуо. Кырдаҕаһа блогердар билигин атаакалыыллар закааһына араастаан. Конечно, ити биһиттэн Олоҥхо дьиэтин туттарарбытыгар ити миэстэтин ыламмыт Олоҥхо дьиэтин оттон ити оҥорторбуппут. Конечно, ити сурук түөр бар замечаниены ылынныбыт. Ону хас биирдии тэрилтэлэргэ төтөннө эмиэ хөп көрүлэһиэхпитин наада диэн. Сөп, ити сөптөөх туох. Так, туох, оттон хос-хос хатылаһан тахсыман наада. Мин билигин бу 10 мүнүүтэнэн Бэстээххэ баар буолуохтаахпын. Улахан генеральнай дириэти Лорпа уонна Тимир Суохалай хаалтатын көрсөбүн. Ол иһин билигин бу мунньаҕы түмүктээри олоробут. Баһаалыста. Оттон бу олохтоох аҕалтан ыгыттыллэһин Баһылай Николаевичтыын. Сөп. Биричиинэтэ ол тэрилтэ, туппут тэрилтэ туттарыахтаата. Эмэ Онон күн бүгүнү диэри тэрилтэбит салайааччыта билигин ханна домашний арест олорор. Онон билигин ол иһин пока туох да кыаллыбакка турар. Сөп. Пожалуйста, Иван Николаевич, түмүккэ. Тулаславлаах бүгүн мунньах кыттыылаахтара, биир дойдулаахтарбыт. Бу бүгүҥҥү биһиги Усбаалыы Николай Прокопьевич отчуотун бу маннара кэлбит мунньах кыттааччылар буолбакка, биһи нэһилиэкпит олохтоохторо икки Инстаграм ситиминэн уонна Ютуб каналынан прямой эфир эмиэ кыттыыны ылан, уонна бу мунньаҕы истэн иһиттилэр диэххэ наада. Там бу киирбит боппуруостарга там бу кылгас кэм иһигэр бу барыллаан кэпсэтиилэр барбыттара. Ити бюджеттан аҕалаан обоснованнай туохтарбытын били фокуну кытта үлэлэһэммит биэрэн олоробут. Уонна президенти дьиэтэ да буоллун, ити аллараа төлбө отоплениета да буоллун, остоопол ыйыта да буоллун, бастакы хардыылар биһи түттэн, дьаһалта түттэн оҥоһуллубуттара. Онон ити президенти этэр буоллахха, хайдах хардыыны оҥорорбутун эмиэ бу биһи өттүттэн Наталья Матвеевна эйиэхэ этэн олоробут. Ол онон бэйэҕиттэн билин эмиэ инициатива тахсыан наада диэн. Эм онтон бу буолар турар переселение ити балыыһа чааһыгар этэ буоллахха перепись перепись биһиэхэ биһинэли улахан суолталаах. Билиҥҥи даанныйынан тыһыынча оҕон киһинэн олорор буоллахпытына, по факту биһи нэһилиэккэ тыһыынча оҕон киһилээхпит. Онтон биһи бу перепись үлэтин сөптөөхтүк ыыттахпытына, то бу эһиилги бюджеппит даҕаны уонна ити балыыһабыт боппуруоһа туруорсарбытыгар биһиэхэ холобур долгунай буолуо диэн. Онтон бу дьаһалта түттэн уонна бу нэһилиэк общественноһа тэрилтэлэрэ, олохтоохторо бары кимиэхэ да сөҥнөөбөккө, бары биир санаанан маннык боппуруостарбытын туруорустахпытына, тылбыт тиийимтиэ уонна оттон үлэлииргэ хамнас үлэлииргэ хамсыырга арый судургу буолуо тэйиэммит бүгүҥҥү бу улууспут баһылыгын отчуотун түмүктүөххэйин диэн этилиэхпин. Спасибо, Николай Николаевич. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кэлэн кыттыбыккытыгар өссө төгүл махтанан туран, бу ыһылга эһиэхэ барыта этэҥҥэ буолуну баҕарабын. Доруобуйа ыһылыгар доруобуйабытын.